Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na watũa nesa kyumwanĩ kĩu. Tweteele onana twonanie wa kyumwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtwoka ĩngĩ wĩkwatyonĩ wakwa kana watinda nesa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 13, mwei nĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2025. Kĩsevenĩ nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩenda tũneenanĩsye ĩũlũ wa maũndũ kauta ala methĩwa maikĩtĩka kyumwanĩ kĩĩ kuma wa kwambĩlĩĩlya na nginya ũmũnthĩ wa kyumwa. O tondũ wĩsĩ, ĩkũmbĩ ya siasa tũtaa twĩsisya kyonthe kĩla kĩkĩtĩkie kyumwanĩ kĩu, na yu kuma wa kwambĩlĩĩlya maũndũ methĩĩtwe me maingĩ, na kĩtina kya maũndũ aa onthe nĩ maandamano ma Saba Saba. Maũndũ mambĩĩie vau, na ĩndĩ ĩtina wa aa maandamano ũndũ kwaendie, nĩtwonie syĩko sya ũvuku mbingĩ syatwaiwe mũthenyanĩ ũsu, ikw'ũ syaandĩkĩthw'a, ikw'ũ mbingĩ, andũ makwata maũmĩsye, andũ meekĩwa mbĩnĩ, na ĩndĩ malĩ ya andũ aingĩ yavĩvw'a, yanangwa, malĩ yang'ewa, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ maingĩ mavuku makĩtĩkie. Na ĩndĩ kya kĩla tũnonie ũvathũkany'o na maandamano ala me ma matukũ 25 mwei wa 6, ĩlembetanĩ yu twa Ũkamba, ona kũtw'ĩka kya Makueni na Masakũ nĩmanatwaisye maandamano, twĩnakũsĩĩa ikw'ũ. Tondũ twakũsĩĩe ila ingĩ, lilikana ila ingĩ twakũsĩĩe ikw'ũ inya nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni na Masakũ, emalĩ ilĩ na matu, ikw'ũ ilĩ. Na ĩndĩ maandamano ala manavĩtie ma Saba Saba, tũinakũsĩĩa ikw'ũ. Kĩu nĩ kĩndũ kya kũtanĩwa, nũndũ ĩla ĩngĩ nĩtwonie twakwata wasyo mũno. Kũu maandamano nĩmatwaiwe, maũndũ maingĩ makĩtĩka, atongoi maneena, silikalĩ ĩtongoew'e nĩ President William Ruto. Ruto etha nĩmũmonie kyumwanĩ kĩĩ, nũneenie ena ũthatu mũno na asya, "Enough is enough." Asya yu vai kĩndũ kĩsa kũendeea ĩngĩ kwananga malĩ ya mwene nthĩ, na aumya mwamũlo kwa mũndũ w'onthe ũkũvithũkĩa malĩ ya mwene nthĩ ũngĩ kana ũkũvithũkĩa kĩsese kya volisi athũkũũ nĩ kenda athi sivitalĩ na aitwawa kotinĩ akasikatĩwe. Na ĩndĩ ũneeni wake wesa ĩthĩa nũkwatwa mbau nĩ atongoi ngalĩkonĩ ya silikalĩ, na mũyumbe wa Belgut, ũla nĩ Nelson Koech, amũtũngĩa mũvea nũndũ wa kĩu, na asya ona maĩle kũathwa kũũ, maĩle kũathwa na kũawa andũ onthe maũkũna maũndũ asu ma ũvuku. Ũsu nĩ ũneeni wĩthĩwa ũyete kĩnene mũno. Twĩ vaa na atongoi nĩtũũneenea kĩu, matũtavya mawoni moo ĩũlũ wa kĩu kĩthĩwe kĩineenwa. Na ĩndĩ Ruto na atongoi angĩ silikalĩnĩ, matongoew'e nĩ Kipchumba Murkomen, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, measya aa ti maandamano, nĩ kũtata kũvĩndũa silikalĩ kana attempted coup. Kũu measya atongoi ma ũlei nĩmo makwete mbau kĩĩ na kũathothea amũika. Ruto nĩw'e ayenda asyai wĩsa ĩthĩa nĩmaneena na syana syoo syĩthe na mwĩkalĩle mũseo. Na ĩndĩ atongoi ma ũlei namo nĩmatũngĩthisye na kwasya silikalĩ nĩyo yĩendee na kũvangĩthya maũndũ aa mathũku maendee nthĩnĩ wa maandamano. Maandamano nĩ ma w'o, ĩndĩ silikalĩ yĩvangĩthya mbũlĩli kana ila syĩtawa goons kũlikĩlĩla na kwananga malĩ ya mwene nthĩ na kũvĩvya katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Kĩndũ kĩngĩ twĩtha twĩneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa nĩ Raila Odinga kwĩtha ayendekethya vethe na ũneenany'a wa maũndũ aa maendee wĩsa ĩthĩa nzyawa syonthe nĩsyaneenany'a nĩ kenda kũkwatĩkane ũsũngĩo wa kũtũa. Rigathi Gachagua nake aimũweta Raila ta ũthelete vyũ nthĩnĩ wa ĩsavu ya siasa sya vaa Kenya. Enda tũlike ĩkũmbĩnĩ tũneenesye maũndũ asu vamwe na maũndũ meũkonia nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC. Yu twĩ na nzama nzaũ, nĩmanaie kĩthitũ, mwene kĩvĩla na makomishena thanthatũ. Tũneenesye maũndũ asu ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Wĩna ĩkũlyo yĩva kana woni ĩũlũ wa maũndũ asu onthe methĩiwe maikĩtĩka kyumwanĩ kĩĩ? Tũma 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, Mũtongoi FM Facebook, na ĩndĩ YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ, na ĩndĩ twendee na kũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtonyethya kũvikya 100,000 nthĩnĩ wa channel kya Mũtongoi TV stroke FM Official YouTube. Kwoou twendee na kũsubscribe, na nũndũ maũndũ maseo matũaa vau. Namba ya simũ nĩ 01138097775, 0113809775. Nĩngwĩtha ndiosa simũ na mawoni maku. Endeea na kũmatũma. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩkũmbĩ nĩtwavingũa, tũlike vo, twose mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi nĩkwatya mwatinda nesa na mwatũa nesa. Kwa ala tũtelona na mĩtũkĩ, seneta nĩkwatya twĩ na syumwa ilĩ. Mũinde nĩ ta kyumwa kĩmwe tũnaĩ nake wa kyumwa. Mheshimiwa Kĩvuti, wooka kũũ? Nĩwĩsĩ kũũ? Nĩonaa ta waĩte mũno, wonaa ta, nonaa ta tweethĩanĩe ĩla twaĩ kũya kũngĩ, kumbe ndwĩ na mũo mũno. Na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wa kũka senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ mũvea mũno, Erastus. Ĩĩ. Tũtumũsye mbaitũ ambĩĩe. Ĩĩ, nganasya maũndũ maingĩ nĩmekĩkie, Erastus, na nĩtwĩthĩĩtwe tũsyaĩĩsye nĩ kyaũ kĩendee vaa nthĩ ya Kenya, mũno mũno kĩsiasa. Na nĩenda kwasya kana maandamano ĩla maneethĩiwe na ĩla andũ ma mũika mavangie maandamano, mavangĩte maandamano kwa ũseo, na makeyumya, ũkethĩa mena matakĩtalĩ, mena maloya, na mũndũ wa mbee wa kũathwa eetawa Alex Masai wa vaa Masakũ. Na twooka mathikonĩ make, na kĩkw'ũ kyake kyaete ũthatu mũnene mũno kwa andũ ma mũika, nũndũ Alex Masai aendete wĩanĩ, na nũndũ ve vandũ wathũkũmaa katika casino, na kũendee na ũtuka we aendete wĩanĩ, lakini ĩla woonekele taoni, aathwa na akw'a, na andũ aingĩ ala methĩĩtwe maiathĩwa maandamanonĩ, ona ti ala methĩawa mavangĩte maandamano kana me maandamanonĩ. Wasisya mwanake ũmwe ũnaathĩwe kũya Ilovi ngalĩko sya Kangemi, onake anaumĩte wĩanĩ, na nonaa maandamano ta mathelile. Okay. Imwana ila inaathiwe malĩ maandamanonĩ asu me mbee, ve Subaru yaĩ vau ya malĩ katĩ, na mũndũ auma mũsikalĩ waĩ na ngũa sya kawaida, atia athanga andũ na alika Subarunĩ na athi, na atia asikalĩ ala me malĩ thĩna mũnene mũno na ene nthĩ. Okay. Kwoou nĩtũũneenea kwa ũliku. Ĩĩ, ikw'ũ ila syĩthĩĩtwe kw'o na maũndũ ala maingĩ twonie, nĩtwonie mũsumbĩ atenda kwaka kanisa kũya State House. Na ũya, ĩkanisa yĩtĩkĩlaw'a kwakwa na athũkũmi ma Ngai. Na nũndũ vanatw'ĩkĩkie nĩ ĩkanisa ĩnaakawa nũndũ wa athũkũmi ala mathũkũmaa State House. Wake ĩkanisa, ũsyokaa ũkaka mũsikiti nũndũ ve o angĩ ma Kĩsilamu, na ethĩwa ve mũndũ ũngĩ wa ndĩni o ĩngĩ vu, ona ethĩwa no Mũindi ũthũkũmaa vau, nake ũimwakĩa ĩkalũ ya mũthemba wa ngai syake, nũndũ katiba ka Kenya kaĩtye no mpaka kĩla ndĩni ĩkanenga ĩla ndĩni ĩla ĩngĩ yonthe ndaĩa. Na mũsumbĩ ũla weekie ũu, mũsumbĩ witũ ũnendaa kwĩka aĩ Ahab. Na ĩla waakie ĩkalũ ya mũthemba ũsu yĩtetĩkĩlĩtw'e nĩ athani, amina kwaka ĩkalũ, yasyoka yalika, aete athani make, na aingĩ maĩ ma ũvũngũ, na nĩmo mesie kũminwa nĩ Elija. Kwondũ wa ũu, kĩndũ kya mũthemba ũsu no mpaka kĩkekalĩlwa nthĩ, kĩkakũlw'a atongoi ma kanisa, ma ngalĩko ya Kĩsilamu, ya Ũkristo, na ndĩni ila ingĩ syĩ Kenya, na kenda kĩla mũndũ akeanĩwa. Kwondũ ũu nĩkwĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ, na monthe nĩ ma kĩsiasa, nĩwaea ngewa ya Raila Odinga. Nĩtũũneenea onthe, Senator. Syonthe nĩtũkĩte vo. Asante. Mwinde, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti, na kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩ ngethi. Na twĩasya nĩ pole kwa ala manaaisye andũ moo. Nĩasya Saba Saba, ũtalo wa andũ ala manenganiwe nĩ Human Rights. Nĩasya kũvika ũmũnthĩ me 38 ala manakwie. Nĩasya ala manatw'ĩkaa manakwatie maũmĩsye nĩ mbee wa 700. Nĩasya ala akwate yu nĩ mavikĩte 500. Kwoou kwa ala metha manaaisye andũ moo, kwĩ angĩ manaũmĩie, nĩ pole na kwa andũ moo. Na kwa ala manaaisye syĩndũ hasa mũno vaa Masakũ, kũu Ũkamba Masakũ nĩasya vanaĩ nduuthĩ mbingĩ. Nĩ pole. Nĩasya wa kyumwa ĩla twaneeneie vaa nĩtwaisye andũ ala mauma maandamanonĩ maikakwate syĩndũ sya andũ. Yeah. Tũyĩsĩ kana nĩ goons. Ona kau twasisya ngalĩko syelĩ syĩ na capacity ya wete goons. Kwoou tũyĩsĩ ina goons ya silikalĩ kana ina goons ingĩ, lakini nĩ pole kwa ala manaaisye syĩndũ syoo. Okay. Na nĩasya kuma wa Monday wa kwambĩlĩĩlya ĩla kũnaĩ Saba Saba syĩndũ mbingĩ syĩkĩkie, na nĩ syĩndũ syaĩlĩte o kũkũny'a mbaĩ na twaĩlĩte kũineenea kwa kĩnthĩnĩ. Nĩasya ve mũandĩki andĩkĩte yo, Kamotho wa Inganjo, ala mũsomaa Standard. Nĩwaandĩkaa mbee wakwa, nĩandĩkaa vu venji ĩsu yĩatĩĩe. Nĩyaĩtye kwĩanana na analysis ĩla ĩnaumie wa thanthatũ wa kwambĩlĩĩlya. Pengine no kĩtha wave ĩno tũnasya ya Gen Z ĩnjakĩtwe nĩ andũ ma kĩsiasa ngalĩko syelĩ. Kwoou ĩ kĩndũ kyaĩlĩte ũkonya, hasa mũiko wa Gen Z, nĩ kĩndũ kyaĩlĩte na kĩtũkonya mũno. Okay. Na nĩasya tũkĩneenea. Ĩĩ, nũndũ nũkwona na ũneeni wa Raila, enda kũinjak movement ya Gen Z. Kwoou ii syĩndũ syaĩlĩte ũmũkonĩa mũikaume vu. Asante. Tũneenanie. Mzee Mũinde, mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi. Yes, Mheshimiwa Kĩvuti. Watia kwa Mũtonga kwĩ kyaũ, kwa Mũtonga kĩthumũla. Yes. Eka nose mwanya ũno nĩkethye asyaĩĩsya maitũ na ethukĩĩsya maitũ ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nasye kwa ala nĩ mũeni woo ũmũnthĩ, ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Paul Maluki, kana Kĩvuti. Nĩ MCA wa vandũ vetawa kwa Mũtonga Kĩthumũla, Kitui West. Nasye ũmũnthĩ twĩ na, nĩ na ĩvinda ĩseo na andũ makwa ma ward yakwa, mũno twathaithĩla vandũ vetawa AIC Kĩuanĩ. Na twĩ na fellowship nzeo, na twatetheesya kwa kanisa. Na tũmwe vu na visit families ila ikĩtwe nĩ endwa moo, nenda kũmea nĩ pole mũno. Nũndũ watiwa nĩ endwa moo, tũtongoeswe nĩ family ya former councillor, ũla nĩ mũtongoi kĩtumi kĩsionĩ kitũ, Kalungu. Inyia wake nũnetiwe. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Nasye tũendeete nesa na kũvika vu maũndũ nĩ maseo. Ward yakwa kwĩ mũuo. Na Kitui County nĩ kũseo. Na Kitui twĩthĩaa tũkwetye ũsu wa maandamano wa manzo na kũu Masakũ. Kitui twĩsĩ mũuo na maendeeo. Asante. Nĩkyo kĩtumi ona twĩneenea. Nĩ very unfortunate kana tũnaisye young people kuma Machakos and Makueni. Lakini Kitui teka kĩngĩ, ona vai vandũ vaoneka syũki, ona teka ya ikonĩ. Biashara ĩthaa ta kawaida. Biashara na flow ya traffic ĩnaendee nesa. Nenda kwasya, ĩsu nĩyo Kenya ĩla tũkwenda. Andũ maĩle kũmanya demokrasia rĩ. Ĩthĩa mũndũ alikile kĩvĩlanĩ through democratic process, the only way tũtonya kũmumya no through a similar democratic process. Kwatĩĩa vau. Andũ ala meona nthĩ ingĩ no syame through, nũndũ Kenya nĩ nthĩ ya demokrasia. Ala mena na issue ya kwenda kũsenzya ũtongoi, masenze through kwĩandĩkĩthya, nũndũ twĩ na IEBC nzaũ. Asante. Nĩtũũneena kwa wĩthĩanu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ weew'a atongoi asu maineena maũndũ asu meũkitaa, na ala nĩnĩ naweta nĩmo tũũneeneaa, na ĩndĩ ketha nĩndĩ walika kalivũ, maũtũmani maendee na kũka, nĩnoona nĩmwambĩĩe o matũma, matũmei kwa wingĩ, nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee. Na ĩmwe kwa ĩmwe, Senator, kana nambĩĩe naku. Ĩndĩ naelesya maũndũ asu onthe, ĩndĩ nĩenda twambĩĩe na kĩĩ kĩnaneeniwe nĩ President William Ruto na Murkomen na atongoi angĩ me silikalĩnĩ, kana aa ti maandamano, nĩ kwenda kũvĩndũa silikalĩ. Senator, wateta ũsisya kĩla kĩnaendee nĩ kwenda ũvĩndũa silikalĩ ya President William Ruto? Nĩno vandũ serikali ĩkwenda kwĩkwatya. Katiba ka Kenya kayĩtĩkĩlĩtye na vaina nzĩa ĩngĩ ũtonya kwĩthwa na serikali nzaũ eka kwĩsĩla ũnyuvaninĩ, na mũsumbĩ akethwa atevo, kana kwa nzĩa ĩngĩ atatonya kũendeea na wĩa wake, woselelawa nĩ mũnini wake, na elĩ meethwa matatonya kũendeea wĩa ũtoseleelwa nĩ speaker, na kwa mĩthenya 90, ũsakũani ũngĩ wa mũsumbĩ ũtĩthwa. Kwoou katiba ka Kenya vai vandũ ketĩkĩlĩtye. Twasyona andũ mavanga kwenda kwosa serikali yu, na vai andũ mesa kwĩsa kwosa serikali, ona majeshi. Vai vandũ mesa kwĩsĩla nũndũ mĩao ya Kenya ndĩũmetĩkĩlya. Nĩ ũndũ wasya yu nĩwatongosya Kenya ũte mũnenge lũũsa nĩ katiba na andũ ma Kenya. Na katiba kaseũviw'e na andũ ma Kenya. Kwondũ ũu, evu nĩ vandũ vakĩtĩte kwĩlingya aa manayo maandamano ma andũ, nũndũ no metĩkĩlye nĩ katiba, mekwenda ũw'o wa syĩndũ na umĩle, na keka ti volisi kũthokoany'a maandamano. Ĩvinda yonthe maandamano maĩlĩte ethĩwa me ma mũuo, na ethĩwa maandamano me ma mũuo na nĩmathũkana, mĩao ya kũandamana nĩwetete kana mũndũ mũnene ũmwe wa polisi wa kĩsionĩ nĩwaĩlĩte ũtangaasĩa ene nthĩ kwa nzĩa mbaĩlu na matonya kwĩw'a nesa na imanenge ĩvinda maekane na maandamano. Kwoou kĩla kĩnthĩtwe. Namba kwendeea vaasa, wasya maandamano keka ti kũlikĩlwa nĩ volisi mentha me ma mũuo. But wasya maandamano ala methĩwe maitwaĩw'a, nĩtũkwona mbũlĩli yũka ikananga syĩndũ, ikoya kyaũ, nĩ kũlikĩlwa nĩ volisi. Asu nĩ maandamano ma mũuo. Mbũlĩli sya mbee ila syĩla kwonekana, ila syawetetwe nĩ ngavana wa Ilovi, na ingĩ tũnonie iyonanw'a televiseni isu ũtw'ĩka nĩ sya kũsiĩa biashara syene ikalikĩlĩĩlwe, ona makevanga ũkethĩa ve ũndũ mekĩĩte kaũlii vaa kw'oko kũũ kwaka, na kenda mamanyane, nĩmakwete mĩtĩ ya maembe na maithũkũma na volisi. Mbee kĩu ti kĩtĩkĩlye mũndũ w'onthe wa kũsiĩĩa security aĩlĩte ethĩwe ekĩĩte uniform. Na ũsu nĩ wĩa wa volisi. Na wasisya mbũlĩli ila syaĩ sya mbee sya matukũ 25, nĩsyo syakũnaa andũ na ikothea andũ na ikavena andũ. Na nĩngũlilikana ũla mwanake ũnaathĩtwe atanamba kũathwa. Ve mũndũ ũmwe wakinyĩwe nthĩ mũno nĩ mbũlĩli isu, na aivena mũtĩ, na aikũna mũno na syasemba mũno. Kwoou, antha andũ asu meũthũkũma na volisi, asu ti andũ metĩkĩlye kĩ-mĩao, na nĩmo manaũmĩasya andũ na kũĩa andũ. Wasisya aa me ĩvinda ya kelĩ ala manookie, nĩmo manasyokaa makavĩndũka. Mealĩte ũsiĩĩa syĩndũ makambĩĩa kũya nemo. Na wasisya kĩla kĩnekĩkie Meru na kũndũ kũla kũngĩ kũnavĩvangiwe syĩndũ, ethwa nĩ Ol Kalou, andũ asu mekalile saa yĩima. Yaani, wĩa ndaũmaanisya, vayaĩ volisi yaĩ yĩtwa ĩkoka vandũ, ĩkoka ũmalũngya. Ũkethĩa police station ĩtetiiwe, na andũ makwenda ũvĩvya ngalĩ syene, makwenda ũvĩvya ngalĩ sya exhibit, makwenda ũvĩvya ngalĩ sya silikalĩ, ngalĩ sya mbesa mbingĩ. Na wasisya nĩmoosiwe visa, nĩmesĩwe na kũvikĩwa no mũnthĩ vate mũndũ ona ũmwe waakwatwa na akasikatĩwa wa timu ĩsu. Kwondũ wa ũu, nĩngwenda kwĩtĩkala na Kamotho wa Iganjo, mbũlĩli nilikĩlĩĩlĩte maandamano nake. Nĩona nĩkwatya kĩeleelo kĩnene kĩnaĩ kya ũseũvya kasĩla ku ka kũka kwasya nĩ serikali kũvĩndũawa. Nenda kwĩa ene nthĩ na asyaĩĩsya maitũ kana vai serikali ĩvĩndũa kwa nzĩa yoyote. Ona vakatw'ĩka mũsumbĩ nĩwasemba kana mũnini wake nĩwasemba, matia Kenya, speaker nĩwe woseleela ũtongoi kĩkatiba. Kwoou vai mũndũ ũngĩ ũthi aketangaasa vau. Yu ninyie nasumbĩka Kenya, vana. Okay. Kĩu kĩitonyeka, na kĩyĩthĩwa. Kwoou vau no vandũ va kwĩlingya. Okay. Na kenda voneke Kenya ta ĩthũkie, kana venthe vena kĩtumi kĩseo kya kwĩtĩkĩla kũaa andũ kana kũatha andũ mene. Okay. Asante. Mheshimiwa Kivuti. Yes. Party leader waku na atongoi ala me silikalĩnĩ nĩmekwasya kũu nĩ kũvĩndũa silikalĩ, kũnavĩndũawa. From where you sit, nĩ kyaũ kĩkwonany'a kana maandamano aa manaĩ ma kũvĩndũa silikalĩ? But Erastus, nenda kũtavya alĩ. Na nũndũ wa Kenya no wĩ na no methĩte more keen observant. Nĩ kana amanthwe on record, ũu no senator. Makyasya President Ruto ndemina term, myaka yake 5 ĩthela, nĩmomumya. Ĩthe manzũ na nĩ wakili, na asya maisye nĩmomumya myaka 5 ĩtathelete. Na matindaa kwasya, Ruto must go. Ruto must go. Na ĩla makwasya must go, na nĩwĩsĩ manzũ, nĩwĩsĩ, ĩla nĩtũkwenda kumya president, no tũtũmĩe before kura ivike, matukũ ala ma after 5 years. Ve ĩla procedure ya censure motion ya kũtwaa katika Senate, nengane vote of no confidence. Yambĩa National Assembly. Yeah, isu ya vote of no confidence ya National Assembly nĩ kenda ĩseuka Senate. Na now'o nonie, ona Gachagua ĩla ũnaumasw'a, isu no procedure ĩla yatũmĩkie. Yu ĩla tũkwasya katiba kekwĩtĩkĩlya, katiba ketĩkĩlĩtye, nĩ kenda tumye president nĩ incapacitated, nĩ bankrupt, nũndũ mĩao ĩla ĩkwasya, na yu makyambĩa that process. Nĩ kana from there twathe nĩtũkwenda ũmumya. Lakini ĩla tũmotangasa, masye twenda kũthi State House. Twenda kũthi State House kwĩkata. Katika Kenya, kwĩ kũndũ kũla kwĩthĩaa protected zones. Na nũndũ nĩnokie katika ma TV maitũ, nĩtũnonaa anake maitũ maivĩvya police stations syĩkwate mwaki. Mailika ndukanĩ sya andũ maipora. Isu yĩtawa lawlessness. Na andũ ala methĩaa maishambĩkya syĩndũ isu na ala mataa invest suo nomwe. Suo no twĩthe twĩ celebrate nũndũ syapenie kũya Central Kenya. Lakini the moment, na nĩkala ngwĩ sinei politically motivated, including Ukambani, nũndũ mũndũ ta Mwengi Mutuse, as support ya Kenya Kwanza, wĩa wake ũkĩthi kwatakiwa. Nĩkĩ menathi kwa wĩa wa mũndũ wataki nyũmba ya mũndũ ũla ũngĩ ũte wa Kenya Kwanza? Nduka yaku ĩkata, ĩthĩa wĩna issue na mũndũ ta Mwengi Mutuse kwa ngelekany'o. So, isu nĩ kũsupport lawlessness na atongoi. Na nenda kũtavya our young people. Ĩla tũwathi maandamanonĩ, na ũkĩthwa wĩ katika bad zone, number one, no wĩthĩe wĩ physically, no ũaffectiwe. Nũndũ tũvindĩsya, even I remember sometimes, ĩla ĩvinda Raila wasyokete kuma Mindware, no MP wa Kathiani nĩwaumĩie katika fracas isu, nĩwekalangile mũno. So, Ĩla twasya nĩ mbũlĩlĩ syalika, lakini kwa isombea, Erastus, ũkethĩa maandamano asu meenetĩtwe. Ĩla supermarket ĩnavĩvisw'e, ĩthĩa ĩnavĩvw'a. Kenya ĩnaendie loss nene mũno, nũndũ ĩla twĩkĩte roadblocks, ngalĩ syĩvĩta imaanisha economy is not working. Na mheshimiwa, maandamano ma Saba Saba methĩĩtwe vo. Nũndũ wa kũlikana ĩla Saba Saba ya 1990. Nĩthĩte vo, yes. Lakini ĩno ĩngĩ, ĩno kuma twoka the Gen Z revolution, kĩla maandamano mekaa. Maithĩa maandamano. Basi, ĩthĩaa nĩ ũng'ei na destruction of property. Yaani kwananga kwa syĩndũ. Na nenda kũea manzo na andũ ma ala makwĩta ma upinzani. Ĩthĩa kĩla kĩnapenia na makea matongoesye nzĩ, ũkethĩa yu, ũtũ mũnthĩ serikali ĩtongoeswe nĩ palida wa manzo. Nenda awete kana no ethe support yake nendeete. Okay. 'Cause no nenda kwĩa nĩ Erastus, maandamano menambĩa suo. Maandamano menambĩa suo, mambĩĩe tene. Ona Saba Saba. Ona Saba Saba, ĩvinda ya Saba Saba kwaĩ maandamano. Lakini ĩno ya ĩvinda ĩno yũkie yethĩa nĩ ta yambĩĩa kũdramatizewa. Na yambĩĩa kũbaptizewa, ĩrara, kũvatiswa. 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 Yekala ũndũ ũngĩ. Ũkethĩa ala maisye tũi kwa Saba Saba, tũyĩkw'o. Na ningĩ nonie majaete Tuesday bado no makwenda kwĩka angĩ. Kĩla makwenda kwĩka nĩ kwĩkana, nĩ kũmake Kenya wĩthĩe ti governable. Okay. Wĩthĩe andũ maitũ ma ala maĩle provide security. Yu vatili va provide security nĩ kenda mbũli syĩkalikĩle. Yu mendee na kũatĩanĩa nano. Nenda ũleana kĩla manzo wasye kana asikalĩ malikĩlaa. No nĩ support ĩla serikali nĩkĩte, ve ĩvinda ĩnasĩtye twambe shut down kũea these demonstrations live. 2008, twĩ high school, kwĩ na msimuko wokĩte, ĩtwara, nzeve yokĩte ya syana kũvĩvya masukulu. Yu ala angĩ mew'a sukulu nĩvĩviswe, nao makyambĩĩa yoo. Ũkamanya maandamano methĩaa makĩtaa kwĩthĩa, nũndũ andũ ĩmona kũya nĩmambĩĩa na nĩetwe TV nĩmona mwaki wakwatw'a. Na mwangĩ makĩmobilize. Ũtonya kwĩthĩa mobilization no kũndũ kũmwe. Lakini nũndũ monaka kũngĩ maendeete, kũngĩ makyambĩĩsya. Na ũu Kũu nũkwata mbau kũvingwa kwa isese sya maũvoo. Ti kũvingwa kwa isese sya, nũndũ vanekĩtwe yu. Ti kũvingwa kwa isese sya maũvoo, la kũea live coverage streaming, live coverage ya kĩla kyendeete, especially kũla mekwonany'a destruction ya properties. Syĩndũ isu no syũke ũkethĩa nĩ regularize. Lakini mheshimiwa wo vau, kavinda kau tũkwonany'a live, nĩvo tũkwona andũ mayũya malĩ ya mwene nthĩ. Andũ asu no clip isu no iprovidiwe kwa security. Andũ asu makekĩwa mbĩnĩ. Nĩtũnonie maovisa ma volisi mayatha ene nthĩ, tũnonie Kariuki, what happened? Yeah. Keka kaka mũsivi kayaoswa. Nĩngwasya lĩ, Erastus, andũ ma reporters maitũ, ma isese sya TV na stations, maithĩaa me avate kwosa those recordings. Thĩna nalĩ, ve nyamũ twaĩle ĩtawa responsible reporting. Ũkethĩa number one, twĩna whip emotions sya other Kenyans at the expense of security ya nthĩ. Okay. Asante. Nĩngũa kwaku ĩngĩ. Mwinde, wethukĩĩsya ateti aa elĩ maivĩtũkana ĩũlũ wa kũvĩndũa kwa silikalĩ. Nũnamũsyaisye president aineena ĩũlũ wa ndeto ĩsu ya attempted coup na wethukĩĩsya Kipchumba Murkomen. Na mũno metũla mũtĩ atongoi ma ũlei ĩũlũ wa kĩĩ. Na o ĩngĩ no meũtũla mũtĩ atongoi ma kanisa, nũndũ wethukĩĩsya President Ruto na kwĩyo nĩwĩthĩwa aitũla mũtĩ atongoi ma kanisa kũthothea amũika kũkũna maũndũ aa meũkũnwa. Ũyona nĩ kũvĩndũa silikalĩ kũnavĩndũawa kana no maandamano ma kawaida na ũndũ mheshimiwa ũkũweta protected areas, kavinda kala mekwasya nĩmeũthi State House. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvĩndũa silikalĩ. Nyasi ĩla tũnaneenaa wakyumwa nĩtũnaisye ala mũkũandamana, mũitonya kũia katiba ũte mũiandamana nũndũ wa right ya kũandamana. Kwoou nĩtũnaisye katiba kaitũ nĩasya nĩ article ya 37 nĩnenganĩte freedom na ĩkanengane procedure sya kũandamana ĩla yĩtawa protest na picketing. Na ĩkasya mũndũ yeyote ena haki ya kũtwaa petition yoyote kwa ofisi w'onthe wa silikalĩ. Lakini o mĩaonĩ ĩsu yitũ ya Kenya, no yewetete katika syĩndũ itũkwasya protected areas. Na nĩtũnaisye andũ maandamana mamanye limits sya mĩao. Nũndũ ĩ mĩao nĩ ngalĩko syelĩ. Nũvanga mũĩ ũtemaa mbee na ĩtina. Yes. Lakini issue ĩno ya coup, ĩno ĩkwasya nĩ naĩ attempted coup. Nĩasya ĩsu nĩ ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ nĩ exaggeratiwe o vanini. Nĩasya nĩendete ovisinĩ Monday wa kwambĩlĩlya kwakya. Saa 12 iivika lelũ inaĩvingiwe. Nĩasya nĩsĩla Njoko Road nethĩa ĩvingiwe, nasyoka nathi Thika Road nethĩa ĩvingiwe saa 12. Kwoou polisi namblokie andũ pyũ wethĩa ona maithi wĩanĩ. Na nĩasya ta yu Gen Z mbingĩ neumĩla va Ilovi. Lakini malelũ nĩ manambloki. Wethĩa yu silikalĩ ta yekwandamana. Nũndũ nĩnamblokie malelũ onthe, wethĩa yu ndũ access CBD. Mombasa Road, Ngong Road, Lang'ata Road, lelũ syonthe nĩmblokiwe kũtenesa ũkya. Ĩkũlyo nĩkĩ mũtalawa andũ ala me wĩanĩ makai wĩanĩ? Ĩ, nũndũ CS wa public service aneana umya mwamũlo kwa athũkũmi onthe ma silikalĩ. Ĩĩ. Maripoti wĩanĩ. Maripoti wĩanĩ, lakini polisi naĩvingie lelũ mai saa 12. Malelũ manaĩ mavingiwe. Wethĩa yu vai mũndũ wa access Ilovi na nĩmũtĩsĩ maovisi maingĩ ma silikalĩ me town. CBD. Me town. Ta yu asya Treasury, Harambee House, Attorney General, ona ila syĩ vaa community syonthe sya public works na agriculture. Wethĩa yu area isu syonthe inaĩ accessiwa. Yeah. Kwoou nĩasya isu ndĩnaĩ picha nzeo ya polisi, nĩasya imana exaggerate. Kĩla twĩsĩ oyu nĩ kana, na kwa ala makĩtwa maandamano, situation ĩla twĩ nayo yu, matukũ asu kũandamanĩtwe, nĩ kana oyu kũitonyeka maandamano peaceful. Kwoou ala mekwĩta maandamano oyu, vai nzĩa oyu twĩta maandamano peaceful, nũndũ nĩmalikĩlĩĩle kĩsiasa. Okay. Na naisye, ala methukĩĩisye nĩasya nĩ Mheshimiwa Sonko ĩvinda ĩngĩ wawetie, ĩla kwaĩ kwa Jubilee, ĩla ODM yaandamanaa mayĩtya haki syoo. Nĩasya ve ĩvinda Sonko waumĩlile, nĩasya, ndisĩ ka yaĩ TV nĩ ka yaĩ va. Asya namo maendaa kũa ngalĩ me ma silikalĩ makavĩvye. Nĩ kenda ma paint. Ĩĩ, nĩ kenda ma paint opposition. Opposition. Kwa ũthũku. Kwoou andũ ala me silikalĩnĩ na andũ ala me katika opposition, onthe mena potential ya kũaya goons. Kwoou nĩ vinya yu twĩsa ũtũla mũtĩ ngalĩko ĩmwe. Ĩĩ, oyu twĩtũla mũtĩ ngalĩko ĩmwe. Kwoou ndwĩsĩ goons syuma va. Na ĩtũnaisye, peo saa ingĩ andamanaji makĩui maandamanonĩ matevangĩte. Ikesa ũvika saa 7 ũkethĩa mena nzaa na maina kĩw'ũ. Kwoou maiforcewa kũtũla nduka ya mũndũ maye nũndũ mena nzaa. Kwoou oyu tũyĩsĩ, tũitonya kwasya goons nĩ sya ngalĩko ĩmwe. Ngalĩko syelĩ syĩna potential ya kũete goons. Okay. Lakini oyu nĩtwĩsĩ nĩ wasyo mũnene mũno kwa uchumi witũ. Nĩasya ĩla Ilovi yamina kũvingwa yonthe, na town mbingĩ syavingwa, yu ngalĩ syonthe ila inaumĩte nza wa Ilovi, syonthe inamblokiwe wethĩa ilika town. Na andũ ala manaĩ savalĩnĩ yonthe mamblokiwe wethĩa makiwa malelũ na maina malĩu, maina kyaũ, andũ maithi ovisinĩ. Ũsu nĩ wasyo mũnene mũno kwa uchumi witũ. Na responsibility ĩla nene pyũ ona twaweta, ona kau opposition mena responsibility. Responsibility ĩla nene pyũ nĩ kwa ala me silikalĩnĩ. Nũndũ mũndũ ũla waĩe kĩapo na ũla wanengiwe instruments of power, na anewa kũũngamĩa asikalĩ na majeshi nĩ Mheshimiwa Ruto. Na nĩtwaĩlĩte ũkũlany'a ndeto ila ũnaneenie na maminista make nĩ ndeto syaĩlĩte kwa mũtongoi wa level ĩsu. Nĩvo ndũkĩte ũkũlany'a. Ĩĩ. Ndaamba ũtũsũngĩa kana ĩno nĩ kũtata kũvĩndũa silikalĩ kana no vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩasya ala mekwona ta mavĩndũa silikalĩ laisi, no vaketha ve andũ mena masũanĩa asu, na nĩasya ala maũsisya mĩtandaonĩ saa ingĩ Gen Z masya ĩmeũi State House, ĩmeũi camp State House. Saa ingĩ ta makeũsoma ĩ mĩao nusu. Nũndũ Mheshimiwa Ruto aketha atevo, either akaimpeachiwa kana akaresign, mũndũ ũla wosa kĩvĩla nĩ Kindiki. Deputy President Kithure Kindiki oyu. Kwoou twelewe ĩ mĩao yĩatĩanĩe ata. Kwoou vai nzĩa mũsuspendi katiba nĩ kenda mwĩke ũndũ mũkwenda. Mwĩanĩsye mawendi menyu. Ĩĩ, na ala makekwasya military no yose, military yĩ vaasa vyũ, nũndũ military ndĩsa kwosa ve walani wa kĩmĩao. Kwoou no nginya mĩao ya Kenya ĩsuspendiwe yonthe, nĩ kenda military yũke ũlikana. Nũndũ yĩ mini, mwĩleana na mawatĩanĩo onthe ala manenganĩtwe kĩkatiba. Katiba, okay. Nĩasya mũisyo mũnene twĩ naw'o matukũ asu nũndũ tũyĩ na IEBC. Kwoou vana ĩkũlyo ya ona tũkeka syĩndũ ii tũkwenda, ũla ũkũnĩthya ikula nũũ? Nĩasya oyu IEBC nĩ kĩapo. Okay. Kwoou ketha ve andũ mena grievance, either matekwenda mũjumbe woo, matekwenda MCA woo, matekwenda senator woo, matekwenda governor woo, nĩasya myaka ĩlĩ na nusu, ĩla myaka ĩlĩ na nusu senator nĩ mĩthelu. Kwoou wĩna ũpinya yu wa kũ recall mũjumbe waku. Ĩĩ, nũndũ IEBC. Kwoou enda yu make petitions na mũima recall. Okay. Na tũiatĩĩa katiba, vatiala o myaka ĩlĩ tũkũne kula. Ĩĩ, kwoou tweke kũna syĩndũ ii sya kando, twambĩĩsye ũsũanĩa. Na eka nĩwete o kaa nũndũ twĩneenela vau. Gen Z mwĩna grievance syaw'o, kana mwĩna kĩo. Lakini nĩ kenda mũ succeed, no nginya asyai menyu, amwĩta Gen X, amwĩta millennial, na amwĩta baby boomers, no nginya mese kwĩtĩkĩla nũndũ namo mena kula na nakũni ma kula nthĩ ĩno. Na ĩla mwambĩĩsya kwananga syĩndũ syoo, nĩmatonya withdraw support ĩsu. Matonya ũthama. Kwoou andũ maeke kwona generation ĩmwe totonya kwĩka change. Generation ĩmwe nĩtongoasya, lakini no nginya kĩla mũndũ alikĩlĩĩle. Generation syonthe. Ona twesa ũtw'ĩka tũkaiũvĩndũa kula vaya 11. Mwĩthe mwĩsĩ andũ asu mwĩta baby boomers, ti asũsũ menyu. Asu mwĩta Gen X, ti ainya enyu na millennials. Mwĩthe mwĩsĩ mena kula na mena haki tenyu. Okay. Kwoou ketha nĩmũkwenda kũkwata change, no nginya mũmanthe ũndũ mũ onboard andũ aa, mweke kwĩka ta mũi mwĩoka. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ twaĩte ambĩsya ũkĩsũanĩa mũno. Na nasya yu, IEBC ĩvo, ketha andũ nĩmekwenda kwĩta mũjumbe, mamwĩta. Ĩĩ. Asante. Senator, ndĩsyoka kwaku. Kĩu mwĩndĩ ũkwenda ũneenea kya maũneeni ma atongoi silikalĩnĩ. President easya mũndũ w'onthe ũkwananga mali ya mwene nthĩ, ũkwenda ũkũna volisi, ũkũvĩvya kĩsese kya volisi, athũkũũ, na ĩndĩ atwawe sivitalĩ, na ĩndĩ aithi kotini. Easya mekoawe, ĩndĩ mathũkũũ. Ndĩsĩ tũneena ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa president wa kwasya andũ mathũkũũ, andũ ala ing'endilĩ mekwananga mali. Yonasya kana ũaani silikalĩnĩ ĩla yĩvo wĩthĩĩte wĩ mwingĩ mũno na ti mwĩtĩkĩlye kĩkatiba. Mbee, andũ ma Kenya nĩmetĩkĩlĩtw'e, katiba katika article ya 35, nĩmetĩkĩlĩtw'e kũvikĩwa nĩ movoo, na ndwĩ mũndũ ũvatwa ũvoo, na vile vile nĩmetĩkĩlĩtw'e kũandamana, lakini mateandamana, wasya maandamano ala menthĩtwe Kenya, mĩtheano yambĩĩaa na polisi. Mwandamanĩte o nesa, mũkoka mũkekĩwa tear gas kana mũkambĩĩa wathwa na isasi. Na yĩla mũsumbĩ ũkwasya atha ũũmĩsye kũũ, aĩlĩte ethĩwa esĩ na nĩwĩsĩ kana ĩvuti yĩ vinya mũno kũlenga. Kwĩ nũtonya ũkilya wĩsĩ wĩatha kũũ, ũkaatha ĩvu kana ũkaatha kyongo na mũndũ ũsu bado atĩkw'a. Kwondũ wou, serikali kũaa andũ kana mĩneenele ĩla yĩthĩĩtwe vo ti mĩneenele mĩseo. Na mũsumbĩ ethwa asiĩĩwa no mĩao saa ila wĩ kĩvĩlanĩ. Kwoou no mbaka we na andũ make makamanya ĩla matakethwa kĩvĩlanĩ. Na ndunia yonthe no ĩsyaĩĩsye kwĩkĩĩwa makoani kwĩ o vo, na mũno mũno yu aneenete ũu, ũsu nĩ ũkũsĩ mwĩanĩu wa mũndũ w'onthe, na kyu tũendee na ũseũvya. Nĩwĩsĩ ve ĩla commission ĩnaseũviw'e, ĩtongoew'e nĩ Justin Muturi, ya kũsisya andũ ala moaĩtwe nĩ serikali, andũ ala maũmĩtwe nĩ serikali. Na memba nthĩnĩ wa Ĩĩ, nĩ memba, na andũ ala manakidnapiwe. Na atĩ na andũ aingĩ ma kwosa movoo vamwe na aandĩki ma movoo, na ũkũsĩ nĩ mũmbany'e mwingĩ. Kwoou twĩntha tũikũlya Akenya, nũndũ ona nĩnĩsĩ Makueni kwĩna kĩoo. Vaa Masakũ vavingĩwe syana mbingĩ mũno, na syaĩlĩte ntha inatwaiwe kotinĩ ĩsoo na yaatwawa, na asyai moo mena kĩoo. Pena mathĩna mũno. Na ti va ve voka Makueni kwĩ andũ avingĩe, Kiambu kĩna andũ avingĩe, nũnoni ũla mũmbunge wa Embu anaĩ mũvingĩe na anesa kũla. Kwoou kũaa, kũũmĩsya, kũvingĩa mũndũ ũtaatĩĩe mĩao, nũndũ mĩvingĩ ĩla yĩvo ndĩatĩĩe mĩao. Twĩ andũ aa monthe nĩtũkũmbanĩa ũkũsĩ ũsu, na tũyamba kwĩkĩa ĩkoani ĩnene mũno. ya andũ onthe, Kenya yonthe, ala makwata vitina sya mũthemba ũsu. Tũsikate Attorney General wa Kenya, tũsikate ovisi wa Murkomen, tũsikate ovisi wa DCI wa volisi, andũ asu monthe, na ĩkoani tũitwaa kotinĩ nene ĩla ya katiba. Na kenda ethĩwa nĩ mũndũ wooaiwe mwana, wĩthĩe nũtonya kũĩvwa. Ethĩwa nĩ mũndũ wavingĩiwe kwa mĩvingĩĩle ĩsu, nũtonya kũĩvwa. Ethĩwa nĩ mũndũ watũlĩtwe kũũ, nũtonya kũtũngĩwa ngalama syake. Ethĩwa nĩ mũndũ wakomie sivitalĩ, kwĩ na andũ aingĩ mũno me sivitalĩ me aathange, wĩthĩe mũndũ ũsu nĩwatũngĩwa ngalama syake. Okay. Nũndũ ũu, kĩu ti kĩilye kĩ-mĩao. Ona ethĩwa Ruto akethwa e mũsumbĩ kana te mũsumbĩ, mũsumbĩ ũla, silikalĩ ĩla ĩkethwa kw'o, nĩkaĩva naĩ sya silikalĩ ĩla yĩ vo yu. Kwoou, kĩla kĩ na vata ti mĩneenele ĩsu nĩyo ĩkwananga siasa, mĩneenele ya kwasya ona mweeka ata, ndĩkasyoka kelĩ. Ĩla andũ mekwasya Ruto nĩenũke, nĩmesĩ nesa kĩ-mĩao akenũka 2027. Ti atĩ matĩsĩ. Na makĩtĩte kwonany'a ũthatu woo. Na andũ ma Kenya nĩ athatu mũno, twambĩe nũndũ wa ikw'ũ isu, ũndũ silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyĩkana na syana syayo ila syĩ na ũthatu ũtonya kũeleekeka. Na mamina kũthata ve nzĩa ĩla yaĩlĩte kũtũmĩka. Silikalĩ yaĩlĩte kwĩsilya thĩna ũũ tũumana ata naw'o na kenda ũthele andũ maeke kũthata. Mbee voka kwavinyĩĩa middle class. Middle class nĩyo ĩthasya andũ aingĩ Kenya, nĩyo ĩnengaa andũ ivalũa. Yu waumya koti mwingĩ kwa mũndũ wa middle class, syana syake syĩthi wĩthĩe itĩĩvĩkĩa school, university. Na wamba ũvalaany'a mũvango wa kũĩvĩa university ũndũ ũnavalaanĩkĩte, kwatũaa elubu, kwatũaa kyaũ. Yu wĩthĩa syana ii syĩ university nĩsyavalaanw'e mũno, na nĩsyĩkwona ite na wĩkwatyo. Na ila imindĩte university ti naandĩke. Kenya ntha nĩkũkwandĩka no mũnthĩ rastas. Ona wona mekĩte advertisement ĩkanzetinĩ, kwĩthwa kwaandĩkaniwe, na ala makaandĩkwa nĩmesĩ. Ĩnthe ne polisi, prison, forest. Andũ asu ona mũithi kũsembethw'a kũwe mũkasembethw'e. Andũ menthwa maminanie na corruption ĩla ĩendee Kenya yĩ ĩũlũ mũno kwĩ ũndũ ĩtaaĩthĩwa. Okay. Na ĩendee kwa nzĩa ũkethĩa, ethwa twĩ katika corruption, ti ta wĩkalaa vaa. Na nĩenda kũminĩa na ka mwanake wa Makueni we weetiwe 500,000. Aminĩte university akamantha wĩa ũka, na atavya ĩthe andũ ala mekwosa na polisi, nĩtiwe 500,000. Makũlya maumya mbesa vana nĩmekwenda wĩa. Mavanga mate katheka koo. Mata 500,000 mathi manenga ũla mũndũ. Mũthenya wa kũka kũsemba na kwosana, syatw'ĩka nitw'ĩkie milioni. Na aiĩkanga tondũ nũkũlanja na nĩmũnoosie mbesa sitũ, ewe onaku ũnaĩ katika corruption. Kwanza waĩlĩte ũsikatĩwa we. Ũnanenganae mbesa syake. Okay. Yu wethĩa mwanake nĩwachanganyĩkwa. Kwoou nũkũimagine ũthatu ũla wĩ na mũndũ ũsu. Aĩlĩte kũsyoka yu akeka ata? Mũndũ ũsu kwĩtanĩtwe maandamano ndũlea ũmwona vo. Ĩĩ. Nũndũ nĩwaĩtye wĩkwatyo. Na tenda andũ ma Kenya methwe mena wĩkwatyo, mamanye kana nĩkũtonya ũka serikali ĩtonya ũmasũvĩa. Na maimanya tondũ serikali ĩno yĩ na ngũlũ na nĩyemete vyũ. Andũ aa ma mũika yu, mose ivandĩ. Aingĩ wĩw'a maandamanĩte vaa maĩtye must go, must go. Ndĩtonyeka ũte kĩvandĩ. Must go, must go, ndĩtonyeka ũtaandĩkĩthĩtye kula. Yu nĩtũkũka kũandĩkĩthya kula, moke maandĩkĩthye. Na mamina kũandĩkĩthya kula, maimĩkũna. Andũ milioni 8 inekũna kula. Milioni 8 inaitonya wete mũsumbĩ wasyo. Na andũ aa ma mũika nĩ 70% ya Kenya. Kwoou mo nĩmo maendete nthama ya mwa mũsumbĩ nũũ. Na mena vinya ũsu. Na kwondũ ũu mamina kũna kula maisyoka mamĩsunge. Na kenda ndĩkoywe. Aya. Nũndũ amaya nĩmanaisye makoya kula, makasyoka. Ti ma maũtw'ĩka maithi myaka 10 me moka. Maimolilwe Moi aendie myaka 24. Masya Kibaki aendie 10. Uhuru athi 10 namo no lazima 10. No mwene nthĩ ũtonya amũa kana nĩmũkwĩkala vo, kana mũtĩĩkala vo. Asante. Mheshimiwa Kivuti, mĩneenele silikalĩnĩ ya atongoi, Senator aminĩĩa vau, na ũndũ atongoi methĩĩtwe maineena, apart from president na ma CS, ona nginya ma MP, nĩtũkwĩw'a ũndũ MP wa Belgut, mũndũ wĩ Koech, ũndũ ũkũneena. Nĩwona aneenie ngewa ĩsu ya, kwani nithyĩ tũtesĩ ĩvanga, nithyĩ wa kũthi myaka 10 kyaũ. Nĩtũnonie women rep wa Wajir, ayasya nesa, ti siri, makoya. Kura syaema kwĩana, makoya President William Ruto. Nĩtũkwona Ruto ayasya andũ mathũkũ. Kipchumba Murkomen twĩnolwa nũndũ nawetete vau ĩtina ĩũlũ wa kwathwa, na ĩndĩ oka asya nosiwe naĩ. Mĩneenele yĩ silikalĩnĩ, nũkwona ta yaĩlĩte atongoi aa maũneena silikalĩnĩ? Mĩneenele ĩsu nũkwona ta yaĩlĩte ũneentha maũndũ nĩ mathũku? Ndakwasya Erastus, President Ruto ũla twamũkũnie kura, amwe nyie nĩ nzĩ twamũkũnie kura. Endi kwĩthĩa e firm ta mũsumbĩ wa nzĩ. E firm. Kũneena kwoleke, tũkyona action. Nenda kũtavya lĩ, president anengiwe mamlaka kana power ya kũsũvĩa Akenya na mali ya Akenya. Property ya Akenya yaĩle ũprotectwa nĩ andũ athũkũmi ma serikali. Ĩla kwasya, for the benefit of doubt, president statement yake nĩ very clear. Mũndũ ũla wethĩwa endee na kũya mali ya mwene nthĩ. Yes. Mũndũ ũla wethĩwa endee na ũkwatya polisi. Mũndũ ũla wethĩa endee na kwananga mali ya mwene nthĩ. Ũsu ti Mũkenya. Ũsu nĩ mbũlĩli. Criminal. Ũsu nĩ criminal. Na nenda kũtavya nĩ Erastus. Wĩ mũsyĩ kwaku, ũkomete na ũkaona, ũkasũka ũtukũ, ũkyũkĩla ũkethĩa indo syaku, ve mũndũ, ti mũthũkũmi waku, na ti relative waku, nĩwoka nĩwavingũĩa, na nĩwathi nasyo. Na nĩ ũtukũ. Na ndwĩsĩ kũla ũthiĩte. Waĩle kũthi kũmũtwaa polisi kana ũkamba ũdeal nake? No wĩsĩ waĩle ĩka ata? Very good. Now, not unless wĩthĩe ala me opposition, unless nyie mwĩthĩe ndielewa nai, ala me opposition, unless wĩthĩe nemo me ũsupport kĩ, makwĩthĩa matũmĩte, na nĩngwenda kwĩtĩkĩlana kana nĩmo methĩaa matũmĩte goons ithi. Nũndũ ĩ, ndwĩsa ona mũndũ ũsu e katika CCTV camera, alika supermarket yene, mavunzya, akuĩte fridge, enũkĩtye kwake, na nanengane mbesa. Nokyatha mũndũ ũsu naĩ kwathi, akesa ũsikatĩwa. Kũu ũsũngĩo nĩ kwatha kũ? Ona nĩkw'e, ona teka kwatha kũu, President Uhuru, the former president, asĩtye, mũndũ wa mũthemba ũsu akĩta kuowa. Tondũ Koech woetie. Definitely, yes. Nĩ kũtavya nĩ criminal ndaĩle kwĩthĩa na rights. Yu ona ũndũ polisi matakwĩai. Yu polisi ndaĩle kũaa mũndũ. Wakwata mũndũ, waĩle ũmũtwaa mindware noni? Kotini. Kotini. President anaĩ merciful mũno, anaĩ na time mũno, anaisye alĩ. Nũndũ mũndũ nwaĩle ũkoma na mĩao. Na atũlwe kũu. Nĩ kenda wĩthĩe no ũkũveva. Na athi asikatĩwe kũya. Na immediately nona opposition masovya tũposta twaandĩkĩtwe ũndũ Akenya makethĩa mendete kũna kura mena tũ wheelchair. Sasa nĩ opposition. No opposition. Mena tũ wheelchair. Na wali waumwa. Meovete bandage. Meovete bandage. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Reality nalĩ, ona manzo, ũno senator. Ũno. Akethĩa andũ mavalĩte ũkũtanĩ kwake ũtukũ. One wa opposition. Yes, kũu moneni asu Ona teka kũtũla kũu. Ona teka kũtũla kũu. Teka kũu. Aile kwamba number one, ĩnaitwa self defense. Na ve kĩndũ twaile kwa really. Katiba kata tũneenea. Pala freedom yaku yathelela, nĩvo yakwa yambĩĩa. Pala ũthasyo waku wathelela, nĩvo wakwa wambĩĩa. Yes. Tondũ katiba nĩkanenganĩte haki ya kũdemonstrate. Ya? Na onao nĩkanenganĩte haki ya protection ya biashara yakwa. Ũkĩthĩa ĩla wendee na kũandamana, ndũna affect operations ya biashara yakwa. Ũkĩthĩa yu, nũndũ, na ndatũlate Erastus. Ona twĩkathi, twathi tũkova Masakũ twĩ. Ĩla maandamano methi, supermarket sila syĩ vano syĩthĩawa ivingĩtwe. Nduka mbingĩ syĩthĩawa ivingĩtwe. Nũndũ twĩmaanisha ta haki yaku ya kũdemonstrate nĩ affect haki yakwa ya kwĩthĩa nendee na kũkũna biashara yakwa nĩ uhuru. Nũndũ nĩ licensed na nĩvaa koti. Ti sawa sawa? Yeah. So no mpaka tũkethĩa twĩ considerate, wĩthĩa twa take care ya kĩla mũndũ. Na ũkethĩa andũ mekaa ĩla ĩtawa picketing ya ukweli. Ĩla ĩ katibanĩ. Ĩla ĩ katibanĩ. Tũkaandamana tũkĩlĩtye matũ. Tũtekwinterfere na ngalĩ syĩ lelũnĩ, aĩ kũkimanga mavia kana nini. Ndwĩsa ona, nĩenda kũkwĩa, Kenya ĩ asikalĩ, ĩ polisi professional mũno, ona mbee wa Uganda. Nĩtũtũmĩa Uganda, nũndũ nĩthĩte Uganda, na nĩnonie ũndũ ma operate aa. Okay, wĩminĩe. Yes. Women rep wa Wajir kwasya kana kula syema kwĩana makoya. Isu nĩ political statement, ona mo mantho 2022, maasya mena deep state na makasinda Ruto. Maasya mena deep state, mena serikali, mena president ũla wĩ kĩvĩlanĩ, na kwoou me sure nĩmeũsinda Ruto. Nake Ruto asya nĩwe deep state, na ena Ngai na andũ. Kwa isu nĩ political statement. Ndũkwona ta kũthatia Akenya, maũneeni ata nĩ ũthatia Akenya? Nendo kwĩalĩ. Ũsu ti President Ruto. Na nendo kwĩa President Ruto mwene ndakũnidi ũneenwa na andũ. We mwene nũineenea na nũmekea political statements syake. Okay. Very simple. Twĩna katiba. Na twĩna IEBC in action. Yu, ĩla ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa atakwenda President Ruto, o ũndũ Mantho wasya, nathi ose kĩvandĩ, na akĩandĩkĩthya ta mũkũni wa kura. Na kwĩandĩkĩthya ti enough. Athi, akũne. Twavika 2027, akakũne kura asye, "Ndikwenda ũno." Nũĩsĩ nĩkĩ? Thamwe kwĩtwa Gen Z na what have you, andũ ma siasa, especially opposition, nĩmambĩĩe menda kũ take charge, mami control. Na ũkĩkũlya ĩ, fine. Ĩla mambĩĩe kwasya, yu mainĩe kwasya Gen Z, it is your time, mu rise up. Na ninyu nĩ mũtonya kũkĩlĩthya Kenya. Lakini menda methĩe mamatongoesye. Na katika line up yo yonthe, vai Gen Z wĩvo. Kũu Gen Z inyu nĩ inyu mwendae maandamanonĩ, ithyĩ tũkĩmũneenea. Okay. Mũtongoi tũkyosa. Kũu kaka backfire. Asante. Kai backfire, Mwinde. Maũneeni asu ma atongoi nĩ naweta. Na nĩenda wongelele kĩ, maũneeni asu meũneenwa na atongoi me silikalĩnĩ, nũkwona ta ũkũsĩ wa kwĩana? Seneta yasya nĩmaendee na kũmbany'a maũkũsĩ, nũndũ nĩ Gachagua ũndũ ũnawetie ngalĩko sya US, ndambũkanĩ ĩla ũtwaisye kwĩ Amieli. Nũkwasya kana nĩmaseũvĩtye kĩkosi kya maloya maendee na kũmantha ũkũsĩ wa kwĩana wa kũtwaa President ICC. Nũkwona kĩĩ kĩũneenwa nĩ atongoi me silikalĩnĩ, Ruto kwasya andũ mathwa maaũ, ala ing'endilĩ, ũneeni wa Murkomen na atongoi ala angĩ ta ũkũsĩ wa kwĩana wa kũtwaa ICC? Nĩasya ala masomaa ĩkaseti wa thanthatũ nĩnaandĩkĩte ĩũlũ wa mbaĩ ĩmwe yĩtawa kana ana ma Isacha. Ala mũsomaa Mbivilia nĩ First Chronicles, kĩlungu kya 12, mũsoa wa 32. Na maandĩko matheu nĩmeũtwĩa kana ana aa ma Isacha nĩmaeleetwe nĩ ĩvinda na makona ũndũ mbaĩ ya Isilaeli yaĩlĩte kwĩka. Nĩasya ĩvindanĩ yĩla tũĩ nĩ ĩvinda ya, nasya ĩla twĩtaa burden ya ũtongoi yĩ mokonĩ ma Mũsumbĩ William Ruto. Nĩwaĩlĩte nĩ kũelewa nĩ ĩvinda yĩilyĩ ata. Na wĩ mũtongoi, ve ndeto ila ũtonya ũneena mbee wa andũ, asa mũno andũ ala ũmatongoesye, na ndeto ũtaĩlĩte kũneena. Na wĩ mũtongoi, ve ũthilĩku ũtaĩlĩte kwony'a andũ, o na wĩ mũthilĩku. Na ala masomete historia ya atongoi maitũ, kuma ĩvinda ya Moi, ĩvinda ya Kibaki, na ĩvinda ya Mheshimiwa Kenyatta. Moi nĩwavikaa vandũ akamanya vala Kenya, vala andũ mavikie, ti ĩvinda ya kũkoota mũsoa, nĩ ĩvinda ya kũleelya mũsoa. Moi nĩwaeleetwe nĩ kyu, o na kau aĩ mũmũ na aĩ mũkatili. Lakini ve ĩvinda yavikaa ũkethĩa yu ndeto syake nĩsyavĩndũka. Na aitianwa na andũ me nthĩnĩ kwake. Mheshimiwa Kibaki, syĩndũ mbingĩ syaendeea na avindĩtye ki, na alea ũsa ũneena. Andũ makambĩĩsya kũspeculate, lakini ailea ũneena. Mheshimiwa Kenyatta ve vandũ ũnasukumawa akew'a vala twavika, nĩnaĩlĩte kũvindya. Vala tũĩ oyu, nĩ ndeto syeekete mũno ila mũsumbĩ ũnaneenie. Okay. Na mũsumbĩ aneena, nũndũ nĩwe commander in chief, nĩwe mũnene wa asikalĩ aa. Nĩ laisi ndeto isu kwoswa ta order. Na itwĩsĩ asikalĩ mathũkũmaa na order. Na ti andũ onthe matonya kũinterpret order ĩsu ũndũ ũmwe. Kwoou ĩla mũsumbĩ ũkũneena, nĩwaĩlĩte nĩ kũelewa mũno position yake nĩ yĩva katika society ya Kenya. Minister wa Interior, ĩla waneena, nĩwaĩlĩte kũelewa nĩ kĩanda kyake katika mbaĩ yitũ kwa ĩvinda yĩĩ nĩ kĩva. Kwoou ve ndeto itaĩlĩte kuma atongoinĩ asu. Okay. Na no nginya tũkaneena ũw'o tũkasya ndeto isu ninakĩlile mũvaka. Mainaĩlĩte kũneena. O na kavaa ketha manakĩtie kũvindya. Nĩnasya vala maandamano mavikĩte oyu Kenya, vai nzĩa andũ metwa streetsinĩ oyu. kũkethĩwa peace, na kwĩthĩwa kwĩ mũuo. Na iw'o twasya, ona ala mekwĩtana maandamano, o no maĩlĩte kwambĩĩsya kwĩkala nthĩ na ĩtina na kwĩliwa. Ketha tũtonya kwĩta maandamano na tũina control ya goons, nũseo kwĩta syana sitũ ikailike mũisyonĩ. Kwoou twĩ responsibility ya ala mekwĩta maandamano. Kwoou ona mo maĩlĩte kũsisya ĩvinda yĩilyĩ ata. Nũndũ oyu maandamano nĩ intact. Maandamano oyu meosa ango ya kĩsiasa. Na ĩla moosa ango ya kĩsiasa. Meosa ango ya kĩsiasa. Nũkwata mbau kanisa kavinda kala mekwasya maandamano mambe ũngama. Nũndũ kanisa mendekethyu, ACK nĩnonie maumya statement mawasyu. Ĩĩ, nĩw'o ngwasya andũ ala mekwĩtana maandamano oyu, no nginya membe ikala na ĩtina, mekũlye ĩ, ĩla tũkwĩta maandamano twĩna control. Nũndũ ona wasisya, yu wasya maandamano manetĩtwe wa matukũ 25, na ala manetĩtwe bidhaa Saba Saba, wĩna guidelines. Andũ mainesĩ meikũandamanĩa kyaũ. Na ĩnaisye ĩla ĩngĩ vaa vaina agenda clear. Maandamano aa nĩ ma kĩna na kĩna na kĩna. Kwĩna petition ĩnaumĩlĩtwe. Wasisya maandamano ma mwaka wa 2024, andũ methaa mesĩ nesa vyũ meandamanĩa kyaũ. Nĩ reject finance bill. Na imethaa meĩtwe kĩla mekũkakyo, kĩvendela, kĩw'ũ, na simũ. Na makewa syamina ũvika saa 4 ĩnũka. Kwoou wasisya order ĩla yaĩ vo mwaka wa 2024, tũinayo oyu. Kwĩkĩta kwĩ waĩ ũkai, na mũyĩsĩ mwĩandamanĩa kyaũ. Okay. Kwoou iw'o tũkwasya, twambĩsye kwĩkala na ĩtina vanini, twĩkũlye objective ya maandamano oyu nĩtonyeka. Okay. Kwoou ketha nyie ngwĩtana maandamano, na nĩngwona ketha ti ma kĩsiasa ũw'o, na ndina control ya environment ĩla ngwĩtana maandamano, ti ũseo kwĩkĩa andũ mũisyonĩ. Aya, wĩminĩa na kĩu kya ICC. Na nĩasya, ve issue ĩsu ũnakũlya ya evidence. Evidence ya kwĩsa ũpin mũndũ ta mũsumbĩ down katika ndeto ta isu kwĩ vinya. Na ndisĩ kana nzama ĩsu ya senator wa, kana yĩna capacity. Ve kĩndũ kĩtawa blue code, na nĩkyo ũkwona nzama ĩno ya yĩtawa ya IPOA, yeah, ĩthĩnw'e nĩkyo. Na andũ ala me silikalĩnĩ, ve power methaa nayo wĩ nza ũte nayo. Nũndũ evidence ĩla ĩkolanaw'a, evidence ĩla ĩkolanaw'a, mbingĩ, information mbingĩ na polisi. Na ala mwatĩĩie ona andũ ala manathiwa aingĩ, nũkwona polisi ile ũmaandĩkĩa abstract. Matanamba kwatwa mwĩĩ makaumya isasi. Kwoou pe access ya information silikalĩ yĩ nayo ĩtonya control na ĩka frustrate evidence. Lakini ĩla tũkũsisya o ũndũ senator waweta, ĩla silikalĩ syoka sya change, kana ĩla regime sya change, wenda tũkakwata mũndũ radical. Nĩasya kuma regime sya Kenya syambĩĩsya ũchange, kuma ĩvinda ya Jomo Kenyatta, ĩvinda ya Moi, ĩvinda ya Kibaki, ĩvinda ya Uhuru, na ĩvinda nao ya Ruto. Tũyaaĩsa ũkwata mũsumbĩ wĩna ngoo ya kwenda kũatĩĩa mũndũ ũla ĩ mbee wake. Lakini vala twĩ yu, environment ĩla twĩ yu, wenda kũkakũnĩwa kula mũndũ ũtonya kũatĩĩa maũndũ ala mekĩtwe nĩ mũsumbĩ ũla e kĩvĩlanĩ. Ĩĩ. Na andũ ala me katika Kenya Kwanza, na nĩasya vaa nĩvo mheshimiwa vaa wĩ. Sũanĩai mũno ndeto ila mũkũneena na maũndũ ala mũkwĩka. Nũndũ oyu kwĩana nzeve ĩla ĩ ground, Akenya no mamanthe mũndũ radical, mũndũ ũtonya kũatĩĩa mũsumbĩ ũla ĩ mbee wake na akamwova. Ĩĩ. Mũndũ ũtonya kũatĩĩa minister ala manaĩ vo na makovwa. Kwoou wenda tũkakwata mũndũ radical. Okay. Na twasisya history, history ya nthĩ syonthe, nĩkwĩsaa kũi kũkavika vandũ kũkakũna kula mũndũ wa mũthemba ũsu akokĩla. Kwoou ve laisi oyu kũmantha mũndũ radical. Na nĩasya, nĩnĩwetete vaa, Gen Z, na vaa nĩvo senator wĩ. Gen Z ii nesa kũmbai idea ya opposition, andũ ala me opposition. Masya maikwenda Ruto. Alternative yoo ndĩekele kwa Mheshimiwa Kalonzo, ndielekele kwa Raila, ndielekele kwa Riggy G, ndielekele kwa Wamalwa, ndielekele kwa Martha Karua. Andũ asu kwoo yonthe nĩ clean the swamp. Kwoou tũyĩsĩ makongamio. Okay. Na wenda, ketha andũ amwe matuka no maiwetwa, makaũngamw'a, wenda makaatĩĩa mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Ĩĩ. Kwoou twĩ na candidate oyu ũkũna ũiwetwa, matonya kũlika kĩvĩlanĩ kyu, na mayasya historical injustice syonthe ila syĩkĩtwe Siatĩĩwe. Siatĩĩwe kĩkatiba. Asante. Ĩĩ. Senator, tũka vu kwa hijack Gen Z. Raila Odinga, mũthenya ũsu wa Saba Saba nĩwaumisye ũneeni, na nĩweetanĩte Kamũkũnji, nĩwaĩtye andũ mathi Kamũkũnji kũlilikana Saba Saba, nũndũ nĩtwĩsĩ 1990, matukũ 7 mwei wa 7, what happened, na Saba Saba ya mbee yaĩ kĩwanzanĩ kĩu. Kwoou ũneeni wa Raila kwĩasya kwĩthĩe na ũneenany'a, nawĩtie conclave, ũneenany'a wa nzyawa syonthe, intergenerational, wĩsa ĩthĩa nĩkwoka kwaneenany'a. Ũneenany'a nĩw'o ũsũngĩo wa maũndũ aa maendee, nũndũ Raila yasya nthĩ ya Kenya nĩyũkũmbĩlĩtwe maũndũ maingĩ, amũika maina mawĩa, ũlũsani mwingĩ. Kũu kya vata nĩ kũneenany'a, volisi yasya metũmĩa vinya mwingĩ mũno. Nũkwona ũneenany'a ũũ Raila ũkwĩtya ta waĩlĩte na taw'o ũsũngĩo, nũndũ wethukĩĩsya atongoi ala mwĩ ũleinĩ, ta Gachagua nũkwasya kana ngewa ya Raila kwĩta ũneenany'a, we Raila nĩ mũthelu kĩsiasa, na ũneenany'a wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, na kwĩswa kũkwatĩkana ũsũngĩo. Ũsũngĩo nĩ ũneenany'a. Eka nasye kana ũneenany'a ũla ũnawetawa nĩ Raila no ũtonyeke, lakini wĩna mathĩna maingĩ, na nĩ ngalama nene. Nũndũ ethĩwa wĩasya vaseũvye conclave, nĩsĩ conclave nĩ ta ĩla meeting, ĩla ũmbano wĩthwaa wa mabishop mainyuva pope. Kũya Rome. Na ĩla maendeeasya, maieleasya mũndũ ona wĩva, mũkĩtaa kwĩw'a atanyuvangany'a na mũikũlasya anyuviwe kwĩsĩla nzĩa yĩva. Kwoou ethĩwa yasya kĩla generation yĩete awakilishi, makamaanisya vakenda na delegates, na akasyoka akasya ũneenany'a wathela, ũsyoke kĩla kyawetwa vau kĩtũmĩke kũseũvya referendum kũmaanisya kũvĩndũa katiba kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou tũkatw'ĩka twĩkwatya wĩa ũsu yu tũkũna wĩa mwingĩ mũno, kwamba ũsa ũnyuva andũ asu, kwamba ũmanya nĩ Gen Z maasyaa matingwa mũtongoi. Kwoou wameta mũkaneenany'e, ndwĩ mũndũ ũneeta nũndũ kĩla mũndũ nĩweanene. Nĩngwenda kwĩtĩkĩlana na mũchanganuzi witũ vaa kana nĩw'o Gen Z manaisye kĩla maatĩĩe menda nthĩ nzeo. Andũ mena tabia nzeo. Kwa ngelekany'o, ethĩwa wathi vengi na weethĩa andũ molete lainĩ, ndũkevany'e nue wĩ na mĩtũkĩ mũno, na nue mũnene kwĩ andũ ala angĩ, wĩsĩle kũya kando mavĩtũke lainĩ, wenda wĩke ũndũ ũkwĩkaa na ndĩthi. Now'o kũilyĩ vaa valavalanĩ, nĩwĩsĩ andũ ala maĩlĩte ĩthwa maĩlĩte kũthi valavala vate ũsiĩwa nĩ mũsumbĩ na ambulance kana ngalĩ ĩendete ũvosya mwaki. Lakini yu kĩla mũndũ oosie eekĩa ing'ola. Na inyuĩ mũisianĩsya andũ mũtĩkĩa njambo. Okay. Yani serikali ĩno yĩ na andũ aingĩ mate na wĩting'o. Wethĩa mũndũ we ĩko ndũkwenda ataũlyalya andũ ala angĩ nũndũ we nĩ mũnene. Na mĩneenele mingĩ mĩthũku mũno ya atongoi. Atongoi ala mendetwe na mĩneenele ya kũingĩanĩsya ene nthĩ kana kũneena o naĩ, nĩmesĩwe mũno mũno atongoi ma mbunge syelĩ, me ngũlũ mbingĩ na ũng'endu mwingĩ na kwenda kũuma andũ ona mbunge o yĩendee nesa, ũineenea naĩ mũmbunge ũngĩ, ĩ mbunge ĩtamba kũvalaa matĩthya ndĩendeea. Kwoou, kĩu nĩkwona kĩĩsa ũminwa nĩ kwĩtana mũkutano. Andũ ma Kenya nĩmesĩ thĩna wĩva. Na nĩmesĩ, nĩmatatĩte nzĩa syonthe kũmina mathĩna ala mevo, makanisa mevo, makethĩa serikali ĩla yĩvo ndĩkwĩw'a. Kwoou kũmaanisya ona mũkekĩa syĩndũ isu na mũkekĩa wũmbano na mũyumya motw'ĩo kana ũndũ mũkwenda kwĩkwe, kĩu no kĩlee kũatĩĩwa. Okay. Nũndũ syĩndũ ila syaĩlĩte ntha iatĩĩwa nthĩ ntho na mũuo, no syĩndũ sya kĩlĩko. Ti syĩndũ, no syĩndũ o kĩla mũndũ wĩsĩ. Na no ĩla yu tabia ya kĩla mũndũ wĩ ũtongoinĩ, ũte ũtongoinĩ, wĩ ũvinzani, wĩ silikalĩnĩ, kĩla mũndũ aĩlĩte ĩthwa ena ũima ũla wĩanĩĩe andũ ala manengetwe wĩa ũsu nĩ ene nthĩ. Okay. Ũkethĩa vai nasyoka kĩvũthya vala ve mwene nthĩ. Lakini venthĩĩtwe kwĩkũna kĩthũi, kĩvũthya kĩnene kũla kwĩ mwene nthĩ. Nũnoonie mũtongoi wa mbunge nene, mbunge ayasya kana ona mwalea finance bill no tasũkie tavĩtũkĩthya isi nũtĩkĩlĩtye, ona mweka ata tũikona. Na yu tĩthĩa kĩu nĩ mũneenele nĩ ũthatia andũ kana kũkũlya mũndũ makambĩa kũkũlya. Wona ũneena ũĩ. Ena no umĩte vinya wa vata nithe tũmũnengete ũndũ aĩlĩte kwĩka kĩndũ kũlingana na ũndũ mĩtalatala ilye. Yu kwoou ndikona kĩu kya Raila Odinga kĩithũkũma nũndũ mbee, one Kenya ndĩ na mbesa sya, nĩ kĩndũ kĩ ngalama nene mũno ya kũseũvya kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na etha nĩ kĩndũ, nĩ katiba twĩvĩndũa, tũkavĩndũa va? Ĩĩ, nũndũ asya katiba nĩkaĩle kũsiw'a ĩngĩ. Yu kwoou katiba ka Kenya nĩ kaseo mũno nũndũ atongoi maikũkaatĩĩa. Na nenda kwasya kana paya Hague, ona mo Hague mbene mena lũũsa nũndũ Kenya nĩkĩte saii ya kũtũma andũ moo moke kũsyaĩĩsya. Kwoou ũkũsĩ ta ũũ wa mũneeni wa, ũnaneeniwe nĩ mũsumbĩ na waziri wake na andũ make, nĩ ũkũsĩ wĩkw'a ma TV-nĩ na kĩla vandũ. Kwoou mũndũ enda kũsikatĩwa, ti atĩ ve mũndũ vate vandũ ũviwa. No ũsikatĩwe wamina ĩvinda yaku ya wĩa, kana walea ũnyuvwa ĩngĩ, na maminista ala mevo nũndũ asu mai ĩũlũ wa mĩao, no masikatĩwe kwa ndeto ila maneenete o na yu. Lakini nũndũ nasya tũendee na kũmbany'a ũkũsĩ, tũkenda mũno ngwatanĩo yaitũ na ene nthĩ, na mũno mũno ala mekĩtwe naĩ. Namo mena ũkũsĩ ũndũ mũndũ waathiwe, aumĩte sukulu, aumĩte wĩanĩ, akĩta kwĩthĩanĩw'a taoni, na athangwa isa syaumĩa. Ala makwie asyai moo, ũkũsĩ wĩvo, syana syĩvo nũnoonie ta kĩĩo kĩla kĩnaĩ kĩnene mũno, kũya Kangemi kya mwanake ũũ ũnaathĩtwe. Andũ ala manaĩ vau monthe nĩmanoonie ũndũ ũnaathĩwe. Na mũsikalĩ ũsu o katĩ ka kamera no wĩsĩwe. Kwĩva na ũkũsĩ mwĩanu wa kũtwaa andũ kotinĩ sya Kenya na kotinĩ sya nza. Asante. Mheshimiwa Kivuti, nĩ kenda tũke, na nũkĩte soma maũtũmani mũsyaĩĩsya kũendee na kũtũma, nĩngwona mwendee na ũtũma kwĩsĩla 23915 namba ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa kana Facebook yakwa nĩ Erastus Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, namba ya simũ 0113 809 775, nĩngũka kwosa simũ. Twĩvu kwa Raila Odinga. Nũkwona ũneenany'a ũno ũkũweta ta w'o ũsũngĩo wa maũndũ ala maendee na ũneeni wa Mheshimiwa Gachagua kwasya Raila, ngewa ya ũneenany'a nĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Raila nĩ mũthelu vyũ kĩ-siasa sya Kenya, ĩndĩ Raila nake nũsũngĩie na amwĩa ngewa sya Wamunyoro isu syĩkwendekana. Kũu Raila Odinga maũndũnĩ aa ma maandamano. Nenda kwasya, nenda ũleana na kĩla Gachagua, former deputy president, waisye kana Raila nĩ mũthelu siasa sya Kenya. Nakũlw'a, Raila nĩ mũthelu katika siasa sya Kenya? Akethĩa na ũsemi, nasya, aiee, Raila ti mũthelu. Raila 2027 akethĩa na ũsemi. Tonya kwĩthĩa Raila nde na ũsemi, akethĩa atevo. Lakini as long as evo, akethĩa na ũsemi. Okay. Na vai na any serious presidential candidate ũkwenda kĩla kya ũsumbĩ ũtonya kwĩignore support base ya Raila. Ũkethĩa nde ũsemi, maandamano aa manendele ma Saba Saba, tũnona Nyanza andũ mendee na celebrations, syĩndũ siendeete kawaida. Nũndũ nĩwanengane signal kana ndekwenda maandamano. Ĩsu no clear indication kana vala ũkea andũ asu make mesĩle, makesĩla. Lakini nũkwĩtĩkĩlana nũndũ nĩwaneenea, nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana support ĩla Raila ũnaĩ nayo vau twasye 2022, ndene onanenganie ngelekany'o ya Ũkamba, ayasya Ũkamba nĩwendete, anengane Kisii ngelekany'o, asya ku nĩmaendete, asya ngalĩko ya Western, twasye no ta 50-50, asya Coast. Support ĩla Raila waĩ nayo. Nenda kwĩa Erastus. Andũ no manene siasa ino syotanĩthya andũ. Na Ũkambanĩ, kũno twĩ, andũ maingĩ maya support president loe kĩvĩlanĩ. Na no ithyĩ tũtwĩte vuva isu sya vomwe na vayetwe njang'endu. Lakini ala masupportĩte Raila ma Nyanza nĩmeembrace serikali na mendee na ũtetheka nĩ serikali ĩno yĩvo. Wasya vandũ ta Coast isu kwasya nĩ yaendie. Yaendie yathi va? Ũkw'a support ya Raila kwa ta Mombasa na Ruto yaĩ almost 50-50. Twĩna records. President Ruto mwene nĩweeĩtĩsye kura Coast Province, counties syaku, na akũnwa kura mbingĩ. So, ĩla tũkwasya nĩ NDA, twasya NDA yathi va? Issue ya kũkomana, yes, kũneena, nĩ kenda tũneenany'e. Nyie ndikwona ĩtethya Kenya. Kĩla kĩwona lĩ, yo ĩla tũkwĩtha twĩkomana, twĩkomana tũneenany'e kyaũ? Eka tũsyoke ĩtina kidogo. Ĩvinda ya 2018, ĩla mookie makomana meka handshake na President ũla ũnaĩ vo, mookie kwambĩa BBI. Mbesa sya Kenya syatũmĩka mbingĩ. Vaseũvw'a committee yothiũka Kenya yonthe, sijui masonya maoni. Na kĩndũ kya BBI nĩkyakwie. Na to date mbesa isu syaakaundiwa. Twoka ĩno ya national dialogue. Ĩno ĩtwa NADCO. Na NADCO. Then atongoesye nĩ Kimani Ichung'wah na party leader wa Manzo. Nĩkyo kĩla tũnakwatie out of it. No kwĩalĩ. Kũ dialogue ii syĩsaa sya matunda. No, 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 no nzĩa ĩ ya kũmanthĩa andũ allowance. Twoka kĩla manaandĩkanie. Ti sawa sawa. No nzĩa ya kũmanthĩa andũ allowance na angĩ kũ create myanya. Lakini no ngũtavya lĩ. Nĩũkwona ala mekwĩtwa Gen Z matekwenda story either sya serikali kana sya opposition. Nũndũ yu, ĩla ũkwĩw'a ve kĩndũ, ve ĩkono yĩ nĩkwambĩĩa. Yu youth kana young people maĩthĩaa vu katika mesa makĩneenea syĩndũ isu. Na mosa ũmwe, mũndũ ũtaneena interest sya andũ asu, nĩũkwĩw'a mayetha me leaderless. Na going forward, Erastus, ũndũ tũkũ approach this coming general election, ndũkethĩwa ũkĩw'a nzeve ĩtawa Gen Z. Andũ methi, yeah, andũ methi ku retreat katika their tribal parties, affiliations. Kũu Gen Z ndaketha vo 2027. Gen Z ikethĩa vo lakini, yani movement. Gen Z ikethĩa vo lakini ika protect ya their own tribal demigod. Ala matwĩkaa makoo aku. Kwa twasĩ ĩla nĩ Gen Z sya Ũkamba. Ika protect ya Kalonzo, ya Kalonzo nĩ witũ. Ĩla twathi Rift Valley, maka protect ya President Ruto. Nendo vyali kino nĩ euphoria na nĩ nzeve vĩtũkĩte. Na nendo kũlea twĩ vaa. Na ĩla ũkamyona. Ebe mũndũ ũtha Gen Z movement nzeve vĩtũkĩte. Nendo vyali. We, nendo vyali. Nĩngĩ kwona ũtwatea mitandaoni. Some of us twĩthĩaa twĩ active mitandaoni. Na twonaa comment ya atongoi asu maneena. Na twonaa ĩ, nũndũ ndwĩsombea Manzo, ethĩaa e active social media completely kĩla saa. Ala methĩaa katika active social media platforms nĩ young people, asu makwĩtwa Gen Z asu. Kĩla mũndũ nĩwonaa ũndũ comment ya syana nĩsyambĩĩe kũ take direction ya, dimension ya ũũ nĩ witũ. And we must protect our own. Okay. You so, asante. Ũla wĩkwatĩtye akatũmĩa nzeve ya Gen Z, millennials, nini. Olo no. Isu nĩ kĩndũ kĩvĩtũkĩte nĩ nzeve. Na yu nũngũkwĩa nĩ holding other factors constant. Ona Ruto akethĩa mũthũku ata, opposition ĩna clear agenda ya nĩkĩ ĩkwasya Ruto must go. Kũu ti mo solution. No, nĩngĩ ũkamakũlya, okay, Ruto must go. Then, amina kũ go, after going, what happens? Okay. Na wĩmũkũlya ĩ, ago, who comes in? Oyu Gachagua ndendie kũya kwĩtwa America for 2 months. Nenda ũsisye kana nũkwĩthĩa ũkyona. Ĩla tũkaneenea opposition yu, ĩkaneenea o ĩsu ya America. Atongoi ma opposition me o vaa. Hey, mũvalũku. Anyway, tũtatamba wĩka kwa Senator Mũinde. Vau kwa Ruto must go. Twĩneenea Raila Odinga na ngewa ya ũneenany'a. Raila nũnaisye nesa ĩyo e Bomet. So what? Ruto must go. Asya ĩsu ti solution. Asya Gachagua nesa ĩtha ĩ solution. Kũu emaanisha kana nĩvaĩle kwĩtha kũmanzwa nzĩa ĩngĩ. Nzĩa ĩno ĩngĩ nĩ yĩva? Nĩ ũneenany'a ũkũetaa kana nũndũ yasya Ruto must go. Ĩsu ti solution, no ũndũ Mheshimiwa vaa Kĩvuti ũkwasya. Mũinde tũneenanie na Ruto must go nĩ solution ĩ kana ũlei nĩmaĩle ũmantha kĩndũ kĩngĩ kya kũthoesya Kenya? Eka twambĩĩsye na vaa kwa Mheshimiwa Raila. Nĩsya Mheshimiwa Raila nĩ kĩla kĩtawa spent cartridge. Kana ĩvuti yamina kũatha, tũvelete tũla twĩtĩkaa. Masũanĩa na siasa sya Raila nĩsimbĩtũke nĩ wakati vyũ. Na wasisya kuma handshake ya mbee na Moi. We akũnaa syĩndũ sya isu ũkwĩta dialogue. Na wasisya dialogue syonthe ila Raila wĩkaa, etaa dialogue nĩ kenda ose control. Kwoou oyu nũkwona maandamano aa na mĩkutano ĩno na wave ĩno ya Gen Z nĩmũvonokete. Kwoou enda kũya movement ĩsu na backdoor. Na ĩla waendie handshake after maandamano ma Finance Bill 2024, nĩwatee Gen Z, kũu ketha aĩ na credibility ona ĩmwe, nĩyathelile. Na oyu, nĩasya ona ala maendaa kwa Mheshimiwa Raila Nyanza. Ĩla support yake, ĩla loyal vyũ, ona kau andũ no makĩũneena, ndĩvo. Kũu ũsu nĩ ũw'o ũmwe. Na asa andũ aa ma millennial kũtheela ĩtina, ona ti Gen Z. Andũ ala ma interactia na andũ ala ma Nyanza. Andũ aa ma mũika katĩ na ama ĩtina ngaa twĩta Gen Z. Ona akũũ aingĩ nĩmekwona Raila nũmatũmĩĩte naĩ. Ona kau nĩmatonya kwa ĩla twĩtaa space ya kũneena. Andũ aingĩ nĩmekwona Raila nũmatũmĩĩte naĩ na nũmatesa. Nĩasya kĩla ũkwete kwĩka kĩndũ kĩu ũkwĩta conclave. Akwete kũtũmĩwa ĩla BBI waetie. Na wĩsĩ syooka nĩw'o benefit ya mũno. Nũndũ nũnengawe platform nzeo, akaendaa na ngalĩ sya silikalĩ. Oyu tũneena Raila aendaa ngalĩ sya silikalĩ. Na ngalĩ syake syĩkawa mauta nĩ silikalĩ. Ena asikalĩ ma silikalĩ. Ovisi wake nĩ ũlanĩawa nĩ silikalĩ, na alanĩaa na benefits sya silikalĩ. Ũu syĩndũ isu syonthe, Raila akwete kũmanthĩla kwĩtwa political relevance. Nũkwĩtĩkana na Gachagua kana nĩ Raila oyu nĩ irrelevant siasanĩ sya Kenya? Ti, tũitonya kwasya nĩ irrelevant vyũ. Lakini wasisya ĩla twĩta voting base, kana yu kula ĩla wakũnie, ta yu Ũkamba ndĩsĩ kana ena kula ona ĩmwe. Na twĩsĩ kula sya 2017 na kula sya 2022, Ũkamba nĩwamũsapotie. Na maĩ na kula mbingĩ kwake, ona maumie mũno kũte kwake Nyanza. Western ĩsu nĩtonya ĩtha yĩ complicated kwa Raila, nũndũ wa Mheshimiwa Oparanya, nũndũ nĩwona ĩnza oyu e nthĩnĩ. Na ve Wetangula na Mudavadi. Na Mudavadi. Kwoou kula sya Western itonya kũmũchanganyĩkĩa vanini. Ona kau kwĩ Malala, Malala ndikwona aimũtelemya mũno, lakini support yake Western ndĩkw'o. Ũndũ ĩnethaa ĩilyĩ. Kisii nĩ nendu ĩsu. Kisii nĩw'o nĩ nendu. Ĩno ĩnetawa North Eastern, kũya Wajir nini, kũu nĩ kwendu. Nũndũ andũ asu kyama kĩĩ kya Roba nĩkyasainie mũkataba na nĩtũkwona UDM. Support ila syĩ ĩũlũ yu. Nĩasya kũu twasisya ũneeni wa Raila nĩ mũpotofu, nĩ ũneeni ũtaĩlĩte kwĩtĩkĩlwa. Na akwete ũmantha relevance. Na syĩndũ isu syaĩlĩte ũlewa nũndũ syambĩĩsye kũete ngalama itevo, na ite na vaita kwa nthĩ. Kĩla kĩngĩ, Raila nĩũlĩtwe nĩ kĩndũ kĩĩ kĩtawa mũsũngi mũseo nũmanyaa ĩla waĩlĩte kumĩlĩla ndanzinĩ. Raila aendeea ũu ũendee na akekĩa makinda aende levenĩ. Akekĩwa aivu ũtaona. Ũsu nĩw'o ũkweli. Ekĩa makinda aende levenĩ. Nũndũ nze, kĩĩ makwete kwĩka akwete ũmantha relevance ya ũiye levenĩ. Akwete ũmantha nzĩa ya ũiye levenĩ. Na ekĩa makinda iye levenĩ. Ĩ, nũndũ on record ayasya ODM ĩthethe levenĩ. Ĩ, akekĩwa aivu nene mũno kwake ta mũtongoi. Kwoou andũ ala mamũadvise mamũtavya o nesa, ĩvinda yake nĩ ĩvĩtũku na athũkĩa andũ angĩ matongosye. Okay. Ĩminĩe yu. Issue ĩno ya Mheshimiwa Ruto na campaign nĩasya Malũki vaa yona bado meona nzeve. Nĩasya mwaĩlĩte kwĩthukĩĩsya nĩ ground ũndũ ĩkwasya. Na nĩ kyeva mũno nũndũ wasisya maandamano aa ũndũ maendee onthe, narrative ĩla Mheshimiwa Ruto na andũ make macreatĩte nĩ kana mo mai makosa, nĩ kana mo mekĩta kwonewa. Lakini waenda ground, waenda ground, ve syĩndũ twĩta genuine grievances. Ve syĩndũ. Mwende kidogo tu, wĩ vau, president nũnaisye, aineena kavinda kau nasya andũ mathwe mao. Nũnaneenie asya kana, mbona hamkuletea hii kisirani, kulikuwa na Moi, kulikuwa na Uhuru, kulikuwa na Kibaki. Mbona asu mayaetewe maũndũ amo wokwetewe? Nũkwona president na ũtongoi wake ta unfairly targeted kana ta mekwonewa? Ketha ve mũsumbĩ wakwatie opposition nene vyũ nĩ Moi. Syĩndũ ii tũkwĩta sya Saba Saba syonthe syambĩĩie va? Wasisya ũndũ Moi wasukumiwe nĩ kenda oke kwĩtĩkĩla kũvĩndũa katiba, aete multi-party democracy. Ndaavĩndũĩa kwenda, avĩndũie kũsukumwa. Okay. Wasisya Kibaki amina kũlika, akwatie opposition ĩndano ĩla yatongoew'e nĩ no Raila. No Raila, ĩvinda yĩĩ esungwa na nĩ yu. Na avunzya cabinet o yonthe, ũndũ ũũ ũnavunzisye. Wasisya ĩvinda ya Kenyatta, nĩwakwatie opposition ya mbee ya ODM, mwaka wa 2013 twalika, na mwaka wa 2027 nĩ kenda ũkeĩka 17. Handshake. 17. 17 nĩ kenda ũkeĩka handshake. Kwoou ti w'o nĩ kana, ti w'o kwĩthĩwa Kũu ndekwonewa. Ti kwonewa kawaida, ti kwonewa nũndũ kĩla, nĩw'o ngwasya, mistake ĩla Mheshimiwa Ruto na andũ make mekwĩka. Nũndũ meona syĩndũ isu syonthe nĩ sya opposition. Okay. Meona syĩndũ isu syonthe nĩ ũmũtarget, nĩwe nĩ ta outsider, anaitwa kwonewa nũndũ nĩ outsider. Kana nĩ mũndũ ũtaĩlĩte kwĩthĩwa akwatie kĩvĩla. Lakini kuma ĩla waavĩthiw'e, nĩwatw'ĩkie mũsumbĩ. Okay. Na wasisya syĩndũ mbingĩ ila Gen Z mekũneenea nĩ syaw'o. Na senator waweta. Wasisya silikalĩ ya Kibaki, andũ maumaa university, ũtesĩ mũndũ, ũi apply Public Service Commission, ũikwata wĩa nda. Oyu, syana sya ngya, vai vandũ ilika. Nũndũ andũ ala me silikalĩnĩ mayosa mawĩa onthe ma silikalĩ. Ketha ndwĩ na mbesa wongana, o wĩa ta wa polisi, ndwĩ na mwanya. Waenda private sector, kwĩ andũ aa ma makambuni, ma investors, mavingĩte. Makoti mamavinyĩte vyũ. Na nĩasya, ĩthangũ ya wathanthatũ, Standard nĩnatalanĩtye makambuni ala mavungĩte na makenũka. Na makatalany'a makambuni ala mekĩte retrenchment. Lakini wasya syĩndũ ii syonthe syũkĩte nũndũ wa makoti maingĩ mathũku. Okay. Na nĩtũwetete twambĩĩsye na housing levy. Nĩtũwetete ngewa sya SHA. Nĩwetete ngewa ĩno ya income tax ĩno mongelete ũkethĩa wĩna mbesa Kenya nĩta wĩka naĩ, nĩta crime kwĩthĩwa wĩa Kenya. Na nĩw'o kana kũi employment. Kwoou mistake ĩla nene mũno Mheshimiwa Ruto kwĩka nĩ kũlea kwemba kwĩtĩkĩla kana ve na thĩna. Kwoou syĩndũ syonthe ila ũkwenda kwĩka nĩ deny, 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 deny. Aya, nĩ ayo. Na yĩka deny, deny, deny. Nũkwĩyaĩsya mwanya wa kũreflect we ta mũtongoi ekĩte ata. Okay. Na nĩw'o ngwasya, wasya ground. Andũ aingĩ ala mamũsupportĩie nĩmamũleketye nũndũ wa policy syake. Kwoou nĩwaĩlĩte kwamba kwĩkala nthĩ ta mũtongoi na aisũanĩa na aireflect. Na iwe nasya, wasisya Moi, Moi ve vandũ wasukuma akasya, "Ye, vaa tũekane nakyo." Kenyatta nĩwootie, pe syĩndũ syaĩ sya affordable housing. Nĩambie ũla. Asukumiwe, amelea asya kana ayo. Mheshimiwa Ruto ena ngoo mbũmũ vyũ, na ena kũlea kwĩthukĩĩsya andũ ala mamũnengie kula. Kwoou ta mũtongoi, na ĩsu nĩ weakness mũno yake ta mũtongoi, nĩ kũlea kwemba kwĩthukĩĩsya. Okay. Ĩ grievance nĩkĩ? Andũ aa onthe me streetinĩ ti andũ ma ndũũka. Ti andũ ma ndũũka. Alright. Mena kĩndũ. Mena kĩo kĩla mena. Kĩo mekwenda amethukĩĩsye ta mũtongoi. Ĩĩ. Kwoou nĩwaĩlĩte ĩkala nthĩ akambĩĩsya ĩsũanĩa mũno. Asante. Na andũ ala mamũtaa, aimĩa maeke ũneena. Te ũneena ndeto ũkethĩa ndeto isu nĩ sya kwananga. Kwananga. Ũkethĩa nĩ kũlovokwa. Okay. Na ti ũseo kũlovokwa. Nĩ mũtongoi. Kũte kũseo ũlovokwa, tũtanamba kũsoma maũtũmani nũndũ nĩenda tũminĩe kĩĩ kya IEBC, nĩ kenda nĩnĩsome maũtũmani, nĩ kenda mũsũngĩe asyaĩĩsya na twĩmina kĩlungu kya ũmũnthĩ. Senator, o kwa mĩtũkĩ, tũkatũmĩa ndatĩka itatũ itatũ twĩtha twĩ sawa nĩ mbeanĩ. IEBC yu nĩ fully constituted, na makomishona nĩmaĩe kĩthito kya wĩa. Ĩndĩ nĩnoie party leader waku, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, aineenea mathikonĩ ma Boniface Kariuki Mwangi, ngalĩko sya Murang'a. Ayasya, "This is William Ruto's commission." Na nĩ kwonany'a kana ti ta wĩ na mũĩkĩĩo na nzama ĩno yĩvo. Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Ĩno nĩ nzama ya Mheshimiwa William Ruto, ũndũ party leader waku ũkwasya. Eka nambe ũsyoka ĩtina vanini nĩ MCA wakwa Mũtonga kana twĩ na mũvango na nĩtwĩsĩ ũndũ tũvangĩthĩtye masavu maitũ ma kwĩtũkya Ruto, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akaũngama na akethwa support nene mũno katika upinzani, na andũ ma Gen Z nĩtũũmatetea mũno nũndũ vamwe meũvatwa ivandĩ, mose ivandĩ. Tũsyoke tũmatetee yu nũndũ kwĩona IEBC ĩsu yĩ mathĩna. Nĩyaĩlĩte kũandĩkĩthya kura, ĩandĩkĩthye kura. Ĩsyoka yu ĩyambe ĩsyoke ĩthesye list ĩla yĩvo ya akũni ma kula, nũndũ twĩ na akũni ma kula mbee wa milioni 1 akw'ũ, ĩseũvw'e ĩngĩ. Kũu twĩthwa tũmaatĩĩe mũno, nĩtũnavikie o vandũ o twene me na mathĩna. Twasya mbaa vakethwa ve IEBC, vate IEBC. Nũnoonie koti ĩyũka ĩkasya nga statement ĩla yeekĩtwe ya ndyaatĩĩe mĩao. Mĩao, ya. Na yamina kumw'a ũu, na silikalĩ yasyoka yeekĩa o kĩthũi ĩngĩ. Yeekĩa nga statement ĩngĩ, na masemba maatĩthw'a. Koti ĩnanengie president mwanya wa kũngazeti ĩngĩ. Ĩĩ, na masemba meka. Nĩwĩsĩ thĩna mũnene katika IEBC ĩno. Ĩnaĩ mũndũ nũũ waĩ na makoani, waĩ na asa nĩũ, mbee ũnaetiwe ĩtina, makomishona moosiwe. Na ĩtĩsĩ ũũ nĩ mũndũ wa Junet Mohamed. Ane, vatw'ĩkĩka yu aĩ list, ĩsyĩtwa yake yakĩtĩte ũla vandũ. Saa ila kwa advertise na andũ meekĩa masyĩtwa ndayo. Kwa nũndũ amesĩlw'a mũomo ĩtina nĩwona anangĩa yangĩ. Lakini nasye, President Ruto ena ma advisor maseo ngalĩkonĩ ĩsu nũndũ keka ndaĩka nga statement ya mbee. Andũ aa matesa kũavĩthw'a na ithe ta nthĩ. Nĩwĩsĩ serikali ĩnakwete kwelĩ, kavyũ ka serikali kanoetwe ngalĩko syelĩ. Ũkw'a, o ũndũ maendeea na ũselesya IEBC, now'o maendeea na kwĩlikĩla ũnyuvani mũthũku ũla ũkĩte. Nũndũ wa ve syĩndũ mĩtalatala ĩla IEBC yaĩlĩte kwĩka. Mũno mũno kũandĩkĩthya andũ. Mainaĩ maandĩkĩthya, nĩwĩsĩ ũandĩkĩthi wa kura yu ũendeeaa kĩla ĩvinda. Ĩthaa continuous. Ĩĩ, lakini nũndũ vainaĩ makomishona mayaĩ maavĩtũkĩthya budget nũndũ kũũthũkũma. Yu kwoou kuma yu, yu no ĩtina ya mĩthenya mĩnini no ũthi headquarter ya constituency yaku ũkaandĩkĩthya ta mũkũti wa kura. Kwoou meosa ivandĩ, maiketeele ĩvinda ĩla tũka tũtangaasa kĩndũ kĩnene, mambĩĩsya tene. Na yu IEBC ĩno kwasya ĩna mathenya wĩna mũĩkĩĩo nayo? Ti IEBC ĩla yĩvo nĩ ya Ruto mwene. Na kĩla mũndũ vu nĩ wake, na kĩko ve mũndũ tũtesĩ nĩ waũ. Na kũlingana na andĩko mataatĩĩe ũndũ maĩlĩte ĩka consultation nginya kwa opposition. Nĩtwĩsĩ yu Raila na Ruto me kĩtandanĩ kĩmwe, ona vala no meũthokoanĩa kĩtandanĩ. Ruto no ũneeĩtwe, Raila no ũneeĩtwe ndakathi, ndakai maandamano. Na ĩla kũwa kũnavingangiwe, anaisye nethie volisi ĩmũvingĩie kĩla vandũ. Weethĩa vandũ vala ũthi no Serena, na avuasi make ala manaendie ũthengea Serena, manakũniwe tear gas nthũku mũno na isasi. Eovu, aikwenda umya statement. In fact, statement yu naumasya na serikali ndĩnendaa akaumya. Lakini mamba ũthokoanĩo kĩtandanĩ kĩĩ makomete. Na yu nũndũ IEBC nĩ yoo. Yu twaisye ta mwene nthĩ. Nũsĩ mwene nthĩ nĩwe mwene vinya w'onthe. No mpaka tũsungane na kĩla kĩndũ. Na nzĩa ya kũthũkũma na IEBC ĩno yĩvo, yanya mathenya ũũ, yanya mathenya. Namba ĩmwe, mwene nthĩ nĩose kura. Namba ilĩ, oke kũandĩkĩthya, oke kũandamana kũandĩkĩthya kura yu. Wĩthĩa aũndũ aa ma mũika masembete mũno meoka, nĩmamba kwosa kula. Na kenda wĩthĩe makethwa na wasya. Okay. Nũndũ malea kwosa kula, mekũna wĩa mana. Na ĩndĩ mamina kwosa ĩ kula, mũthenya wa ũkũna ĩtũkũna kula mbingĩ, wĩthĩe ndiũyĩka. Na yamina kũkũnwa mbingĩ, tũisunge kula wĩthĩe ndiũyĩka. Kũkata, na tĩkasyoka tĩkie parallel tally yitũ. Ũkethĩa ĩĩ kũnou nũndũ kula ĩvalũkawa, kana ĩkasindwa kĩtũonĩ. Ũkethĩa vau ĩkũnĩtwe ĩkoswa na simũ na ĩtĩkie tally, na IEBC itangaasa mũsumbĩ na itũ tũitangaasa. Mheshimiwa, senator yasya IEBC na mathenya, party leader yake yasya ĩĩ nĩ commission ya President William Ruto. Nenda kwasya lĩ, Ĩla wĩ statement simatha na atongoi, makatũla andũ moo ngoo. Na ũkethĩa nĩ statement ya despair, na kwonany'a nĩtwa give up. Ve ĩvinda, if you remember, 2022, the same conversation yaendeete ĩvinda ya BBI report ĩkĩnenganwa. Na nũndũ commissioners, who was the chair? Na nini waku? Chebukati. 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 Nĩwakũlĩtye ũla waĩle kwĩthĩa akĩappoint ano. You see now, the entire process ya kũnengane commissioners ya IEBC ya delaywa nĩ Wiper. Ĩno ya Manzo. Nũndũ ũla numĩte, yeah, ĩthukĩĩsye, Manzo. Wiper nĩmo madelayie constitution ya IEBC ĩno. Matwaĩte makwani kotinĩ mũndũ woo ũla wĩtawa Koki Muli. Aendie asindwa kwa Azimio nĩ Augustus. Augustus Muli umĩte Kitui. Ona Koki aumĩte o Kitui. Lakini Augustus ndaĩ wa Azimio we. Aumĩte Augustus aconvince andũ ma Augustus, iye, makwasĩ manaĩ ma Ruto. Makwasĩ manambĩkĩtwe nĩ Ruto. Augustus Muli aconvince andũ ma Azimio. Ala makũnaa kura, mamũkũnĩa kura. Na we wa Wiper, Koki, enda maconvince. Ngiri koti yaleile. Akwate. Ĩndĩ kyavĩtie. Kĩu kyavĩtie koti yaleile. No, no ngwasya lĩ, no ngwasya lĩ, no ngwasya lĩ. The entire process ya delaywa nĩ Wiper. Na nũndũ twavika vaa na twĩ na commission. Yu nĩmambĩa kweka ũmĩtĩkĩla. Na ĩ report yĩ kyumwa, Koki Muli ũno, after court yetĩkĩla nĩma proceed. Aneo nzĩ nĩyo nengane these names. Ũkwei, president ũkĩtaa ũmwete masyĩtwa onthe ũkĩmwĩa ĩ, aa twakwete kĩtwa kwa appoint yu. Mwaĩle kũmũtia ona leeway. Ya make decision out of list ila mwamwete. Whether ve ĩsyĩtwa yumie kũya ĩtina kana ĩngĩ ata. Kĩla mwĩka ata ũtongoi, okay, nĩ kũnenge andũ ma confidence. Kana kwĩka ona kwĩ kwio. Na nenda yu Manzo ũkatavye party leader waku, ũla nĩ mũtongoi wa Akamba wĩtwa Kalonzo wa Musyoka, na anenge Akamba confidence. Akaneenaa na ũkũmbaũ akasya alĩ, ona wete brother wa Ruto, ngamũsinda. No, no, ti kwa Ruto. Yes. Nĩ waĩtye. Ngwasya alĩ, no. Aĩtye ona Ruto era chairman wa IEBC. Ekala na esu, ekala na esu, kuno kaino na nĩkenda kĩto kwĩtanĩthya ngoo, lakini ukweli nalĩ. Kĩla kĩvũthya naku. Kĩla kĩtonya kũtavya Akamba, ĩthukĩĩsye. Na anybody, ti kwĩa ĩ, vai mũtongoi wĩ perfect 100%. Including nye, including Manzo, and other person. Sawa sawa. Nethia. Lakini ve aingĩ athũku. Nethia. No problem. No problem. Eka mini ya mheshimiwa. Ethia, ethia nĩ wasya mwĩkĩo na mũtongoi waku. Nzĩa ĩla nzeo. Oive na kũndũ kwingĩ kũkwenda by elections. Andũ asu me kũdeserve kũserve. Anasya vaa Machakos County, twĩona ward ya ĩtata? Mumbuni North. Mumbuni North. Maĩthĩa me represent ava no katika county assembly na kũndũ kũngĩ. So, nye nenda kwasya, kĩndũ kya mbee nĩ congratulations kwa kwĩthĩa na IEBC. What needs to be done now, ve syĩndũ ta Kenya tũnaisye. Twĩĩthĩa ĩla time ya kũtila, kwĩka ĩla ĩtawa review ya mĩvaka, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, but now twĩna ĩvuso ya ala makwenda ũ make change through process ya kũna kura, nĩmambĩĩe kwĩandĩkĩthya. Okay, asante. Mambĩĩe kwĩandĩkĩthya. Na nye mwene, nĩna confidence na IEBC ĩla ĩyo. Na vakethĩa vena issues, Akenya mena mwanya wa kũnena kĩla mekwenda. Asante. Mwinde, Gavana nĩwe wothe wa kula. Na vavethina. Aya, twetele vindi sasa. Nona thika sisi asembo mũno va. Ũkatũmĩa ndatĩka nini. Va kwa IEBC. Ũndũ Mheshimiwa Kalonzo kũnena, ũndũ Senator vaa ũkũnena na atongoi ala me ngalĩko ya ũlei. Nũkwona ta maybe ta vwia menaw'o, ta mambĩĩe kũtelema. Nũndũ wethukĩĩsya Kindiki, namwĩwie yo aineena. Easya, wesa ona mũthaũki kana timu ĩkũlikĩlĩla referee, timu ĩsu ĩthaa ĩlikilwe nĩ nzeve na mambĩĩa kũkĩa timu ĩno ĩngĩ. Yu aneenea siasanĩ, anasũngĩa Mheshimiwa Kalonzo. Nũkwona maybe ta mena genuine argument ya kana ĩĩ nĩ commission ya Ruto, kana ta vwia ũmalikile kwĩ tene? Nĩla wĩw'aa manai catch 22. Na ĩnaĩtye, saa ingĩ andũ ala mathaũkaa ĩthaũ yĩĩ yĩtawa ya chess, nĩwĩthaa wĩsĩ ũyĩkya no ũyĩkya ĩva. Nĩasya, nĩnĩwetete vana nĩ on record. Nĩnaisye NADCO yaĩ idea nthũku kuma mwambĩĩonĩ. Na NADCO yaĩ ĩmwe. Landco nĩ ĩmwe ĩneekĩte nthĩ mũisyonĩ mũnene mũno. Nũndũ katiba kaitũ kaya contemplate vethĩwa vate active IEBC commission, kana vate nzama ya IEBC. Lakini nũndũ wa siasa sitũ nthũku, twa create crisis. Nĩasya ona yu, kethĩa ve ĩkoani yĩendaa kotinĩ, koti mbathile kũyĩkĩeleka nũndũ wa ĩla yu twasya necessity. Nũndũ twavika mwei wa 8, yĩtw'ĩka kana yu twambĩĩsya ũtala ĩla myaka 2. Akenya maneenanisye na nzama ĩyo ya Kriegler yaisye, vai nzĩa mũ prepare election ya national, at least vate nzama myaka 2 ya mĩima tũtanakũna kula. Kwoou ĩvikie ĩla yĩtawa catch 22, weethĩa yu nĩ crisis. Na wasisya crisis ĩsu yũkie o ũndũ kwĩkawa tũikũna kula. Wasisya ũndũ yu twĩkũkaa syĩndũ ii sya ballot, kũsukumanawa mpaka ũkethĩa yu koti yasya yu no nginya kwĩthĩwa election ii. Na yu ti nzĩa sya kũkusania kĩsiasa. Kwoou katika process yu ya kũkusania, na nasya Landco na yaĩ idea nthũku. Na yaĩ ũthũku mũno kwa Kalonzo kwĩtĩkĩla kũtia nzama ĩsu, na nĩwetete vaa, ĩ on record. Kwoou mavikie ĩla yĩtawa catch 22. Wethĩa yu yĩ lasima kũlike nzama. Ĩĩ. Na ona mũitwaa ĩkoani kotinĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩĩlĩte kwĩthĩwa, nũndũ koti sisilaa makoani kwĩanana na community. Koti, mĩao ndĩatĩĩawa kĩnza wa society. Kwoou na majaji aa no andũ ma Kenya, na andũ mesĩ mathĩna ma Kenya, na andũ mesĩ mathĩna ma nzama ta ii sya IEBC. Kwoou nũndũ yu nzama nĩyambĩthiw'e, yĩ nzeo na yĩ nthũku, nĩyo ĩkũnĩthya kula. Okay. Yĩ nzeo na yĩ nthũku, nĩyo ĩkũkũna by elections ila syĩkw'o. Na nĩmaĩlĩte kwosa mwanya ũsu wa by election mambĩĩsye kũlani. Nũndũ yu vaa vai mũndũ wĩna institutional memory. Vai mũndũ ĩla twĩtaa, vai mũndũ wĩna experience. Kwoou nĩmaĩlĩte kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya by elections kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda mamanye ũndũ kula ikũnĩthaw'a, Alright. at national level. Kwa ala nĩ opposition, na ĩĩ nĩ kwa senator, tafadhali, Ruto must go ti agenda. Tũnengei agenda ta opposition. Wĩthĩe andũ nĩmesĩ, oyu kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ũthũku wa Mheshimiwa Ruto. Andũ nĩmesĩ. Ĩkũlyo nĩ, twamumya twĩkĩe o. Na ũu tũkwĩkĩa agenda yake nĩ myaũ? Na yĩu nĩ ĩkũlyo ngwona nĩyĩkũka kũkĩla ĩla kula na siasa siũvyũva. Nĩngũleana na Mheshimiwa Mathuki vaa ũkwasya Gen Z ikavĩta. Kana nĩ nzeve ĩvĩtĩte. Kwĩana ũndũ vailyĩ, na kwĩana ũndũ ground ilyĩ, Gen Z makakũna kula. Kwoou no nginya ketha opposition mekwenda Gen Z masupport, nũndũ oyu vala tũĩ oyu maiũ masupport. Kũtw'ĩka nĩmekũlea Ruto, mai ĩmwe na ĩno twĩta coalition ĩno ya opposition. United opposition. United opposition. Mai katika coalition isu. Kwoou mai katika, mena Maraga. Mai katika group-nĩ ĩsu. Kwoo andũ aa onthe nĩ ũndũ ũmwe. Na ĩvo ngwasya andũ ala mũkwĩka strategy na planning, na andũ ala mũkũadvise Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ vaa twĩneenea kĩmbaĩ. Mũadvise ĩ nesa. Nĩ mũ need kũmantha solution mwĩnenganĩte inyw'ĩ good candidate na alternative kwa Gen Z. Nũndũ kũtw'ĩka ĩmeũlea Ruto, mwĩ assume ninyu meũ support, na ti w'o. Asante. Aya, nĩ saa 5:33. Nĩtwaneena o mũno, yu nĩenda namo twĩw'e ala matwĩthukĩĩsye na ala matũsyaĩĩsye, nũndũ kĩlungu kĩĩ kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na yu nĩenda ũsoma maũtũmani, na ndasomete maũtũmani, ve na maũvoo ma vata mũno naĩle kũũtavya, ma vata vyũ. Nĩ kenda nĩsome maũtũmani na nĩenda kwĩtha na facts. Director wakwa nĩ wa Manchester United etawa Kevo, na kwetwa nthĩny'a vaa Kevo ekana na tavia ĩsu. Ndaenda ndiweta maũvoo. Kwa oyu ĩthaũ nĩendee katĩkatĩ wa Chelsea na PSG, nĩ finals ya kĩkombe kya UEFA Club World Cup kũya New Jersey nthĩ ya USA. Na ĩndĩ ndatĩkanĩ nĩ ya 55 na Chelsea ĩtandĩkĩte PSG mbao 3 kwa mũlũtu. Kwa ala twĩ ĩkũmbĩnĩ tũtatĩĩe mũvĩla, nũseo ngamũtavya update ĩsu nĩ kana The Blues matandĩkĩte PSG mbao 3 kwa mũlũtu, Palmer mbao 2, na ĩndĩ Joao Pedro mbao 1. Na ĩndĩ nũseo ngesa ĩthĩa namũnenga update. O tũendee na ĩkũmbĩ, ala ma mũvĩla, mesa ĩthĩa twĩ sawa sawa. Aya, ndiĩ nĩleweta. The Blues, na ĩndĩ ndũkasenge nĩkĩ ũmũnthĩ nĩkĩ suti ya blue, eh? Vena kĩtumi. Aya, tũlike maũtũmaninĩ kwa mĩtũkĩ. Ndiĩsĩ ameva methaa mai support team yĩva. Ndiĩsĩ Senator kaethaa na team. Senator ethaa team? Nũsĩ blue nĩ ya Wiper. Kwoou. Aye, blue nĩ ya Chelsea. Anyway, nenda kwambĩa na mũndũ ũnwĩtwa David Kĩvou yasya mũndũũme, eh? Mũndũ yasya nĩ nanie, Mheshimiwa Kĩvuti, aekane na kĩvũthya kwa Kalonzo. Mũtie Mũtinda, Malũke ekane na kiburi vala ve Kalonzo. Kĩnyoli wa Mbua, Akamba maitũ ma Kitui nĩkĩ mavũaa Kalonzo? Nũndũ twalea Jubilee makũnĩie Joe Mũtambo, na ĩngĩ twalea UDA maete Nimrod Mbai, na andũ angĩ ta Malũke. Myaka 24 ya Moi Kitui vaetiwe kyaũ kyu Kalonzo ũtaete? We, okay. Siasya andũ ma Kitui nĩmo mavũaa silikalĩ, kana nĩmo mavũaa Kalonzo. Kwoou makũlya nĩkĩ mekaa ũu, na anengane ngelekany'o sya ũndũ andũ ala masakũĩtwe na syama ingĩ. Tũlike kana tũendee, nĩenda ũsu nasoma. Elijah Mũthĩni, very unfortunate kwona opposition maitĩĩsya mũkutano woo Central ati nũndũ wa goons. O ĩla kavinda kaa Gachagua ũtekw'o, now'o kina Matiang'i na Kalonzo maĩle kũshine kabisa na kũconvince ene nthĩ kana yes, we can. Ronald Mbithi easya, Erastus watinda ata nesa, ngelesya atongoi asu mũno. Tavya MCA Paul Maluki wĩa wake nĩ mũseo mũno vaa kwa Mũtonga Kĩthumula Ward, twĩasya 10 bila break. Peter Malika easya, tavya MCA ũsu Raila yu kĩlasi kyake no ta MP oyu, na nĩna woo mwingĩ nũndũ kĩkombe kyanewa kĩlabu ndekwendaa. Na nengĩ ti vandũ vaku. Samuel Mbuthi Njeru, Erastus, it is difficult to convince Kenyans that goons who were terrorizing wananchi and looting businesses and mostly belonging to one community freely under the watch of police were had no blessings from the government. One thing is that the government of the day is responsible to provide security to wananchi and protect property, including the demonstrators. It's sad, it's sad, really sad if a president anaweza sema police wapige risasi looters ama looters. Mwizi anafaa kushikwa apelekwe mahakamani, sio kupigwa risasi. Sisi wananchi tumechoka, hatuna haja na conclaves. We just want this government to go na iende kabisa, never to return. Hashtag one term. Felix Mulwa Mwanza, congrats Mwinde, ũneeni waku nĩ mũseo vyũ. That's good. Eras, tavya ũũ ũkwĩtwa Kĩvuti alilye ũneeni wake, tuko ridho sana. Wini Muinde, kana Wini Muinda. Honorable Paul Maluki, two term. We need youths in the leadership. Alex Chambi, hi Eras, hi. Kethya atongoi asu mũno, kĩla kĩngĩ nenda Maanzo atavye, atũtavye nesa, atavye Akenya nesa ũndũ mĩao ya Kenya ĩkwasya kuhusu maandamano, nĩ kana tũithi maandamanonĩ twĩthĩwe twĩsĩ matokeo. Kĩla kĩngĩ ngũtavya Maanzo, nenda mathi kĩla vandũ matavye amũika mose ivandĩ kura kenda 2027 twaandamane 11 twĩnũkye Ruto Sugoi kwakya kwakya. Alex Chambi, Thika Makongeni, tuko locked, nĩ kũmbĩnĩ mpaka mwisho. Ole Tipis yasya, vaa nĩ Ruto 10 bila break, Gachagua na Kalonzo na we, ũtũmĩte masito mathũku we. The killer, ai, katwekela vau we. Vau ndiminĩa. Erastus, mo bwana ũsu ndesĩ kĩla ũendesye, mwa mwĩe keka nĩwe ũathiwe kana mwanae kana mũka etha ayongelwa kĩw'ũ nĩ pressure. DJB Kilonzo nĩwatia aneenea ngewa ya MP Koech. Josephat Muthinzi asya, Nicholas Nzioka, tumekuwa na Kalonzo for a long time and now nothing good can achieve so far. That's the bitter truth. Na ĩndĩ mũndũ ũnwĩtwa Matheka Mũtua. Hi Nzomo, ujambo, sijambo. Salimia au viongozi uko nao hapo. Mimi kwa maoni yangu naona hii maandamano si ya kupindua serikali, ila watu, chenye kinafanya waandamane ni uchumi wa Kenya juu umedhoofika zaidi, na kila Mkenya anasikia amefinywa kila upande. Ndio unaona watu wanajitokeza kwenda maandamano kwa wingi. Alafu pia viongozi walio serikalini nao wasimame na wananchi na wa kawaida wote wamewekwa, ama hawasimami na viongozi na wananchi wa kawaida wote wamewekwa kwa mfuko na kasongo. Na nĩ Matheka Mũtũa kutoka Kitui South, Athi Ward. Mũndũ ũnwĩtwa Josephat Mũthĩnzi asya, Maanzo have been lying all the time about Mũvĩsĩ. Mũvĩsĩ ndena nzĩa ya kũtw'ĩka flag bearer teka kwĩthĩwa raisi. From form nĩ two term. Kuma Mwingi North, Chuso. David Kivou, hello, Kĩthũku, ngethesya atongoi asu, twĩ vamwe mpaka mwisho wa kĩlungu. Asante. Dorcas Kĩng'oo nĩ mũvea. Alex Chama Mbuta yasya, Kĩthũku ketheka nĩnaketheka, nyie suo, I'm very war sana. Ngewa ya President Ruto na andũ make ndienda kũneena. Kya w'o, kyakwa no ĩkũlyo ĩmwe kwa Dan Maanzo. 2027, after elections na after kũmwĩnũkya Ruto, vakatonyekana Ruto, no vatonyekane Ruto akasikatwa ĩũlũ wa extrajudicial killings. Clips syake akĩnengane mwanya wa Kenya maathwe atulwe maaũ syĩvo. Tafadhali, Dan, tuelesye. Senator anaelesya kĩu. Wathi kwĩ kũue. MG DC ng'ayasya Rasas, twendee nesa, ngũlĩsye Mũinde kana ũndũ maũndũ mailye Ruto always kura, kana wendaa kwasya ata? Ũndũ wandĩkĩte always, kana wendaa kwasya no oye kura. Nũndũ ona ala mamũkũnĩie maina imani nake. He and his inner circle like Sudi, Ichung'wah na Murkomen are excessively mouthy and lazy in development. Evelyn Katindi, Evelyn, hello Erastus, kethia Kenya twenda kũvoya Ngai wa Elijah asũngĩe mboya sitũ na ngai sya mĩvw'anano syĩkale na iika syĩkalo na sya mũvw'anano syĩkalo syĩ kyalo na iikasyoka mpaka Ngai wa Elijah aneene. Oh. Sam Mwangangi, Erastus, ketha kei vau studio, vala Kenya yĩ ũmũnthĩ mwĩao wa katiba ndũkwetwe, ve atongoi meũkũna ithũi, mekwĩkũna ithũi ta matesĩ mĩao, ĩndĩ maendee na kwonzya ũtongoi wa KK, na nĩkyo kĩtumi wathi ũtw'ĩkie one term. Joseph Jomo Karakosia twĩda Mombasa, nthĩnĩ ĩmwe maja Jack Z loved Erastus kethya Maanzo mũno, keka atongoi methaa humble ta Maanzo na Kalonzo, Kenya kũyĩtha maandamano. The bitter truth is that Ruto is going home, but hataki kukubali. Ngũlĩsye Bwana Kĩvuti kana serikali ya UDA nĩyesie kũmanya thĩna wa Gen Z. Nyie nĩona bado mayaelewa thĩna wa Gen Z. That's why meũtũmĩa kĩthũi kũtũvindĩthya na twaema, metũma volisi ĩtwathange na mavuti, ona Idi Amin aĩ kavaa. Na ĩndĩ ĩkũlyo ĩsu Kĩvuti nĩsyo ya kana serikali nĩkwĩthukĩĩsya, nĩyamanyie mathĩna ma Gen Z. Kalũma Malingi wa Ngutani yasya twendanĩtye ĩmwe kuma kũu Ngutani. Ngutani nĩkwatya nĩ mwingĩ, asante sana. Mũkunga Junior yasya kethya MCA Paul Maluki nĩ MCA wakwa, ngũlĩlye Senator mo mavangĩte kyaũ kuhusu kũandĩkĩthya amũika ta akũni ma kura nĩ Mũkunga, ende kĩu anaweta, hi Erastus, kethya atongoi asu kwa jumla, matavya atĩĩ, when Riggy G is away, the country is boring. Sami Mutemi. Anthony Musyoka nake asya, mũndũ ũsu wa UDA ndakatũnosye na UDA yake. Nĩeteele tũmwĩkĩsye. Hapana, yu anena na iwe. Caroline Ngwili, Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga Mwahidza, Mũsumbĩ William Ruto amanyĩke kati ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ndosa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ kĩĩmanĩ nĩkyo kĩna kula mbingĩ, akenũka kwakya tene. Na ĩndĩ nĩendee na kũminũkĩlĩlya maũtũmani ma Facebook nũke YouTube. Welcome my super senator Honorable Maanzo Obadia Mutisya, Caroline na Mwikali David asya, Erastus nĩnalike kũmbĩnĩ nĩ shabiki sugu ndikomaa kwĩ ũkũmbĩ, asanti. Nyie nĩona Kenya iendee na yĩĩ nũndũ ndiona ũndũ mũsumbĩ ũtonya kwasya goons syathwe maaũ, na nĩtũnonie goons siũngamiwe nĩ asikalĩ, meaning ala meĩwa maathwe nĩ protesters na ti kĩndũ kĩseo. One term nĩ karo kuma Mũtomo. Kethany'a mũno Mũtomo Kitui South. Miriam Makeba Mutua, good evening Erastus, good evening Ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, ngethesye Senator Maanzo. Kenya mwe ndĩ vaseo no mboya. Tũkwenda, what is the work of a government which can't protect its citizens? No humanity at all. Na ĩndĩ mũndũ ũnwĩtwa Mulwa Julius, na ũtavya Maanzo ndakaneene ndeto sya kwĩta atongoi ing'ei. Christopher Mbaluto, Erastus Maanzo atũtavye measya maandamano melikĩlwa nĩ goons. Goons syatuka syathwe mayasya syana nĩũminwa. Kwoo syana isu nosyo goons, ĩndĩ ũpinzani ũeke kwona Kenyans syĩ ndia. Salimia Paul Maluki sana, Eric Kiema. Aya, asanti. Aya, nĩenda kũsemba ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtandaonĩ wa YouTube, nĩkwatĩ Facebook, nĩnamwĩka justice nesa. Nĩnĩsĩ ndinasoma maũtũmani onthe, ĩndĩ nĩkwatĩ nasoma 80%. Na 80% kana kethaa kavĩtĩte mũthenya mũtiani. Ala twasomie wakwata 80%, wethaa ũvĩtĩte. Tũthi YouTube, eh? Twambie na ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee kwĩtwa Lawrence, easya, "Hi, nani alisema serikali ilituma goons kuwa neutral?" Okay. Ũsu easya ala measya serikali nĩyo ĩnatũmie goons methe me neutral. Ũsu nĩ ũvũngũ. Alfred Mua Masai easya atĩĩ, "Nyie nĩona mũsumbĩ kwasya nzangili syathwe itũlangwe maaũ nĩ ĩtambya ĩseo nĩ kana ikĩe vyũ na iyĩeka kũya malĩ ya mwene nthĩ, mayĩtw'ĩkĩthya nĩmeandamana. We Maanzo ũkona ing'ei iũya kwaku wĩka kwĩvoyea." Nake Heza, the Boss, ngalĩko sya Bungoma, sawa, nĩtwakwatĩe ũtũmani waku, nĩtũkwĩka kĩu. Ũmũnthĩ kĩvĩndĩ nĩ kĩseo, Freddy, asante. Ruben Musao, Kenya yu yĩ kĩthekanĩ, uungu wa Ruto, na nĩ ntheko kuma kwa atũi maitũ. Wenyeji TV, there is an MP from Kitui East by the name Nimrod Mbai giving orders to Wiper MPs never to step in his constituency. He even warned people against mentioning the name Kalonzo. What's up, Manzo? Manzo nũnewie ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Mbai. Anaisye mwalũngya Kalenga. Mũndũ wa Wiper onthe ndakakinye Kitui East. Aya, nĩwakũlw'a ĩkũlyo kana wĩneenea ata ĩũlũ wa kĩu. Sami Mũtemi, hi Erastus, nĩ Sami from Embu, Dallas. Kethya Maanzo na Mwinde, na ũsu ũngĩ wa UDA aitemwa nĩ Frema. On my views, goons are stage managed by KK government. Ngethi nĩ mana naku mũndũ wĩ Mũtemi. Anthony Mutua, one term is unstoppable 'cause even on fair ground, now Ruto haezi simama na Kindiki kama running mate, na sioni akipata a strong person kwa ground amwezeshe kupenya. Denesco Ventures, Erastus, questions to those leaders about, or question those leaders why they did not submit a petition to the Senate demanding Kenyan funds. We paid NHIF many trillions of dollars for Kenya, but they do not switch to SHA. Okay. Mwakwatia kũlya syake. Haya. Gerard Masai, Erastus. Hello, ni Gerard Masai, locked from Nairobi, enjoying the show. Salimia Mheshimiwa Paul Maluki sana, nĩ mũnyanyawa mũno. Nĩwosa ngethi. Kate easya, surely nani hajui hii mambo ya goons ni serikali imeplan ndio wawekelee opposition? Robert Kimilu, maandamano aa mena kĩeleelo kya kũtelemya mũsumbĩ nĩ kenda okĩlye moko na aisemba atie kĩvĩla ũndũ kweekiwe kũya Syria. Ĩsu nĩ nzĩa ya kũvĩndũa silikalĩ. Nĩ o vaa Katheka Kauĩ Ward, Kitui West. Nake mũndũ ũnĩtwa Brother Meshack Mwanzĩa, maandamano saa hii hakuna faida, ni hasara kwa wananchi. Tungoje 2027 tucheze kama sisi. Joseph Erastus, ngethesye Maanzo mũno, nĩ seneta wakwa. Mwe noke, no nendaa tũkaneena one on one, nĩ mũtetei wa ene nthĩ. Ngũlĩlye ngũmbaũ ĩsu ĩkũtetea silikalĩ nĩkĩ tũtanaona goons isu siyĩathwa na isasi ethĩwa ti syoo. Okay. Gladys Mwelu, wauma nawe. Lilian, Ruto 10 bila break, now it's time for Kikuyu to demonstrate. Unseen Earth easya KBB, 10 bila break. Catherine Kavinya akasya o KBB. Samuel Kyalo akasya Kikuyus mayĩsĩ ũndũ maandamano masamaa. Julius Mutua. Salimia Maanzo sana, nĩ Julius Mutua, Machakos, Kathemboni pamoja, tosha. Kalonzo tosha. Julius Mule, kwoou ona kethwa nĩ mwana mwenyu nĩ aathwe oawe, kwesilye kelĩ, we nĩwĩsĩ ũndũ iveti syĩ na methoi nũndũ wa syana syoo. Okay. Frederick Thenga, Maluki is very arrogant, as if he is the president. Rafael Mutinda, Irungu Kang'ata and Kalonzo 2027 tosha. Mũnyao Mailu, mbona kwa oyu Ekũyũ mate serikalini nĩw'o Kenya ĩthũkie since independence? Nĩ maisha masaanisye kisin kya kwĩkĩa maandamano kana wendaa kwasya ata? Ndinaelewa vau. Zaza, wetwa Zaza. I'm not a Kamba. Eh? Ũsu ti Mũkamba. Asyetie kũmbĩa siasa. I'm not a Kamba, but whenever I see Senator Maanzo talking, I see great patriot that Kenya needs at this time. Keep going, Senator, and travel for future goods, President. Ũsu yasya mũno ũelekesaitie President. Ndanatavya nĩ aumĩte ngalĩko yĩva, onany'a nĩ cousin witũ. Edward Mbatha yasya, Maluki, get it straight from me. Anyone supporting this government, ngumi niende. Kichwa yake si mzuri. Nelson Musyoki, let's prioritize negotiations and peace. Nenda ũsiweze alanda nasoma. Nũndũ va ĩngĩ mwĩkĩtwa syokelela. Nenda ũsoma ũtũmani atano nĩ kenda nose simũ. Anastasia King'o, Erastus, kethya Maanzo, my senator, Ruto ni one term. Musyoki Fidel, mimi ni Fidelis kutoka Makueni, but mimi Kalonzo akiwa na nguvu ya kutoa Ruto juu, eh? Tela ni edit, nisome nesa. But mimi Kalonzo akiwa na nguvu, andĩkĩtũ, ya kutoa Ruto juu saa zote ubadilisha na anatuacha kwa mataa. Rigathi anamchezea tu, saa hii ndio anatuona makuzo. Kũyasya Kalonzo ndena vinya. Sebastian Paul, very true, President Moi, Kibaki and Uhuru had the strongest opposition. Jacob Mulei, Bwana Erastus, mwambie Maluki aachane na kiburi. Hai. Peter Mbuvi, we are already done with this government. Gen Z wanangoja strong direction. Aya, nĩ ngalĩko sya Garissa. Kethya Maanzo mũno, Fred, kethya mũno ngalĩko sya Garissa. Nĩelole nĩ Garissa, okay, asante, nĩ Mustrong, Mister Song West, yasya Kalonzo atoshi 2027. I tell you, Ruto aendi pahali. Aya, ũtũmani elĩ ma mũthya. Alpha Girl easya, ũmũnthĩ ĩkũmbĩ ĩ sawa. Maanzo Akamba no mesĩ nĩ, eh? Maanzo Akamba no mesĩ nĩ ũmakengaa. Neenaa ũkweli na facts ta Mũinde kana Maluki. Kula sya opposition Gen Z ikaanw'a Ruto avĩte. Wa mũthya nĩ ũno, Mwangangi Titus, ĩkũmbĩ ĩ sawa, nĩthukĩĩsye o nĩeloelete nĩ mũvĩla. Tavya Maluki na Kenya Kwanza, timu nĩ one term, no compromise. Mwangangi wĩ wa timu yĩva we? Asante nũndũ wa kwĩloela ĩkũmbĩ. Na post ũmũnthĩ. Nũkĩtosa simũ kevwe, ve mũndũ ũmbĩie, ĩndĩ ũmũnthĩ nĩsyaĩsye ĩkũmbĩ kana nĩsyaĩsye mũvĩla. Nona ũmũnthĩ twendanĩtye ĩmwe ĩmwe. Ĩkũmbĩ na mũvĩla syonthe kwa vamwe. Nĩngĩ iko nini? Kevo wĩna simũ? Director wakwa nĩ Kevin Mwasya. Kevin Mwasya no mũkũni wa visa, no director. Ona no zile vata mũno kambuninĩ ĩno. Lois nĩwambia osa ũthyũmũo mũkuvĩ. Lois no ũsyoka va. Nĩsĩ ona ndwĩ Kenya. Tiw'o? Nenda twose simũ, nenda twose simũ. Nona saa 6, midnight ĩtiele ndatĩka nini ĩvike. Na nenda tavikĩte wĩsĩ nĩtwosa simũ. Netele simũ ve ũtũmani wa Joshua wa JD kũya Kitui. Zeve nĩ ngwate Kitui, lakini tavya kwa Mũtonga MCA ground is hostile, onake with UDA mũtavye ethĩwe careful, ground ya UDA ti nzeo. Ketheni mũno ngalĩko sya Kitui, Mall Mall. Navika Kitui ngwa kũkethya mũndũ ĩ JD Joshua. Vau Mall Mall. Aya. Hello, Mũtongoi. Nĩwasemba, eh? Aya, simu ya kelĩ nĩ yaũ? Ya mbee, hiyo ya kelĩ twĩnesa osa. Hello, Mũtongoi. Hello. Nena na Mauya wa Tito. Wĩsĩ nesa vyũ. Ngĩ, nĩmwatinda ata? Kũngĩ nĩtwatinda nesa ĩ. Ĩkũmbĩ ti ĩno, karibu. Ĩ, ndiendaa ũthelewa nĩ ĩkũmbĩ, nĩw'aa itwetwe nesa. Asanti. Ĩ, Mũinde nĩw'aa akwete kĩvĩndĩ nesa. Akwete kĩlũmyo. Nyie wĩsĩ nĩtatwa Olivia ĩ. Ĩĩ. Kĩĩta syakwa maendie kũya mũingo nũndũ makatĩte ũsiasa. Andũ aa ndiona ndimaĩkĩĩa nesa kana maketĩkĩla matũnenge Kalonzo witũ okĩlye kĩvendela. Ũndũ masiasĩte na maendie kũya mũingo na nĩtwonete ũndũ makinya ala meũkinya. Na ũyĩw'a asya nĩndĩ nganengwa kĩĩ mwĩona ata nĩtwaa Ruto ta kĩkululu kya ũng'enyi. Kĩla kĩngĩ, ngunzi itĩkũĩwa ngunzi nĩ andũ nĩ ing'ei sikũya. Ĩĩ. Na mũndũ o na kũu kwitũ tĩkilasya te ona kĩng'ei ũkesa ĩthĩa ĩtaua mbua kĩikũnwa naĩ. Kĩisyokea sivitalĩ kĩitwawa kotinĩ. Mbona nĩkĩ tĩkwona andũ aya matwawa kotinĩ tĩo no mawakili maumĩte ngalĩko ĩno ĩngĩ? Maendete o matetea. W'o nĩkĩ tĩtekuamini kana mati nĩmo meũsavoni, nĩmo meũthi itetea kotinĩ ta mawakili? Okay. Nĩ mũvea mũno mawĩa wa Tito. Ũsu ndatĩseleawa ĩkũmbĩnĩ. Kwĩ mbua, kwĩ sua, kwĩ mũvĩla, kwĩ kyaũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao kuma va? Ũneenete na Mũkũnga kuma kũu kwa Mũtongoi. Oh, MCA waku ti ũva? Kũu kwa Paul Malũnge, ndwapo mũkethya vyũ. Naketheka. Na imwe ũneeni wake tũwatĩĩe nesa vyũ me na Seneta Manso vau. Na ndingyũka ngũlye ĩ. Ĩĩ. Ngũlĩlye atongoi asu ĩ. Makũlye. Mwete kwona vala Kenya ĩvikie, twekala tũsyaĩtye. Mo nĩmakwona kĩndũ kĩtawa ũneenany'a, maketana makesa ũtw'ĩka makwĩkala mesanĩ ĩmwe. Mo moona vatonya kwĩthĩwa vailyĩ ata, nĩkwĩthĩwa tata twasisya kĩla kĩendee oyu na tata twasya Gen Z ĩsu ĩndĩ kwĩka. Ĩĩ. Nĩyanangĩte maũndũ. Andũ ngũlĩlye o Moi. Yo nĩkũlya nesa kũsema ũkweli, yo Gen Z ĩsu yũkĩlile ĩvinda yĩĩ ya Ruto, yo o myaka ĩsu ĩngĩ yũkĩte, o na ĩla mũsumbĩ akethĩe ũĩ. Ĩĩ. O na mũsumbĩ ũsu akethĩa aseũvĩte ata, Gen Z isu syonthe ikwandamana. Ve wĩitonya ũkwata kuma selekalĩnĩ kaa maitĩtwe ũkengwa, nĩkwĩthĩwa tata sya na mbele kumĩla nĩ mbingĩ mũno. Ĩkũlyo ĩseo. Na yonthe yĩlalamĩkĩa wĩa. Yo wĩa ũsu Gen Z ma mũika asu monthe no monekee wĩa. Ĩĩ. Makũlyo makwa mailyĩ ũu, na wĩsĩ ũkondavĩsye Manzo nĩ mwĩaĩ. Ithyĩ tũmeteelete nesa vyũ, mambe kumĩla kũũ Ũkamba ũũ witũ, ethĩwa nĩmesĩ nesa me serious makwenda kĩvĩla. Ĩĩ. Mambe kwĩyandĩkĩthya kwĩthĩa tata sya Ũkamba, namba ya Ũkamba nĩ nini vyũ. Kũu nũndũ IEBC nĩsoviwe, masisye mamanthe ũndũ matonya kwĩka wĩthĩe mavika kũu isionĩ ala makwandĩkĩthya amũika. Nĩkwĩthĩa amũika aingĩ nzawa ngũtavya amũika asu mũkona mayandamana ĩ. Ĩĩ. Aingĩ kũsema ũkweli maikula, no vakwatwa ũmwe kamũkũlya aĩ wakũnie kula kuma ĩla kula ikũnawa ko ndaakũna. Kũu mena mũvango mwaũ namo kũka mayandĩkĩthye nĩkwĩthĩa yu tũkwenda twone namba yĩthi ĩũlũ kuma Ũkamba. Mwĩ kwĩthĩa na kĩwĩo kĩseo andũ ngesi ti Paul Malũnge nĩ mwĩaĩ. Ĩĩ. Ĩkamwe nake sana. Asante, kethany'a kwa Mũtonga. Nũsĩ namwekanie nange mũno nũndũ mũkũni waku wa kula. Aya, wa katatũ, nendaa simũ itano kenda tũsonge na mbee. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Ũneena Malũki. Malũki umĩte va? Umĩte ngalĩko sya Kitui. Kitui kĩva kĩ? Aya, andũ ma Kitui ũmũnthĩ mekw'o mũno. Ũsu nĩ wasemba. Na twose ya katatũ, tũ replace ũngĩ vau. 0113809775. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi FM. Ĩĩ, nĩwavika? Mwatinda ata? Nesa tyo iwe watinda ata na wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ ngalĩko yĩva? Ũneenete na Kĩmbalũ kuma Kathivo, mũthokya wa mũtumba. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũngethesye MCA wakwa vau Paul Malũki. Ĩĩ, ndongethesya Manzo mũno. Nĩwosa. Asa, na atongoi ma vinya. Ĩĩ. Kĩla kĩvo nĩkũlya Manzo ĩ. Ũkũlye. Nene ĩsavu yau nũndũ nyũmba ĩyo ya wa Mũnyolo. Nyũmba ĩyo ya wa Mũnyolo. Nĩtonya kwĩthĩa ii nĩ ĩkoka ĩkasya kana ti Kalonzo tiwe flag bearer ĩ. Ĩĩ. Nene ĩsavu yau ya Mũkamba. Aya. Ndiũmũkũlya nĩ kenda Kalonzo, ma advise Kalonzo, wa Mũnyolo natw'ĩka tiwe flag bearer, atũngĩanĩe Akamba vau nĩ kenda serikali ĩla ĩngĩ yĩũka. Ĩĩ. Mekĩa serikalini. Ĩĩ. Asante, tindai nesa. No ũsũngĩwa. Andũ atũtinde nesa, no sawa, nengi. Aya. Simũ ya kana. Tũkĩte nesa, by the way, mũkũnĩte syĩndũ nesa. Ũseo wa mashabiki me kũmbĩ mendaa me andũ aimba nesa. Ndasemba. Ũsu no twasye no maybe airtime yatilĩka. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao? Nĩ ta Brian Mũsaũ. Brian, umĩte va we? Kuma Kalama Masakũ. Okay, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Thank you. Ngethesya atongoi asu. Mayaketheka. Ĩĩ, na nĩna makũlyo ta elĩ kwa Manzo. So Manzo nĩmũkũlya, nĩtũkwĩw'a andũ meũneena syĩndũ nthũku ta ĩchungwa. Nĩvatonyeka akatwaa mũswata mbungenĩ. Mũndũ atananeena kĩndũ, tondũ navĩsya nyũmba kwake kũnaĩ kũnavunzwa. Ĩĩ. Akamba kũandĩkĩthya kwa volisi atanamba ũneena. Ĩĩ. Nĩmũkũlya tu kana no kĩtonyeka akatwaa mũswata ũsu mbungenĩ. Okay. Kĩla kĩngĩ nĩ ũvoo wa kula. Ĩĩ. Atũĩkĩĩthye kula sitũ ũndũ siũsungwa. Nũndũ nĩkwatya katĩ ya polling station syonthe Kenya, ĩla yĩ andũ aingĩ nĩ 5,000. Okay. Na yĩ 5,000. Kula syamina ũtalwa, syamina ũvingwa saa 11, tasye mambĩĩe ũtala saa 12. Ĩĩ. Nĩkĩteteelaa kyumwa kĩima, na saa 6 thaĩlĩ ndatĩmanyie. Okay. Ĩ kĩu nĩmũkũlya atĩĩ, maatĩĩe mũno. Asante. Ĩ kĩla kĩngĩ nĩũnga MCA ũsu akamũtonga mũkono. Ĩĩ. Tũivika 2027, tũikwenda Gen Z. Gen Z syĩyũngaa na mĩlengo ya andũ moo. Ĩ woni yakwa ti ũsu. Nĩ mũvea mũno. Kethany'a Kalama. Thank you. Aya, twose simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete nao? Nĩkwatinda ata mwa? Nesa mũno, nĩ Jackson ũsu. Nĩ Jackson asu. Ĩĩ, ũmũnthĩ waleka woka. Wĩna mwowe? Ndina mwoa, no maũndũ. Karibu Ĩkũmbĩnĩ tũminĩe. Ĩĩ, yu nũndũ ninyie wa mwiso, nĩendaa kwamba kũkethya kĩthũku angũkĩa, nĩ ngalĩko sya mũsyĩ tumĩte kũmwe, by the way. Oh, wĩva? Yu tũneena nĩ nthĩ nĩthukĩĩsye ground ũndũ ĩkwasya. Wĩ mĩsyĩnĩ? Ground yasya? Ground tyo ĩsu ũndũ ĩkũweta. Yasya ata kwa tũtavye? Ai, we, wenta. Na nĩvo ũneena ũkĩa. Eka, ndiũkĩa, ndiũkĩa. Yu, eka nokethe straight to the point ye. Nĩenda nambe ũkethya Manzo. Na ngũmwĩa nĩnĩw'aa mũvea mũno nũndũ wa support ĩla wonanasya kwa Mũkamba na kũneena na wasya ũmwe na kũtũsapoti na ũtũtavya ndeto nzeo. Ĩngĩ ngũnengeleelye ngethi ngũnengane vala ve Mũinde. Mũinde ethĩawa mũchanganuzi mũseo vyũ na nũtũsomethasya nesa vyũ ũla ũndũ kũilyĩ na ndethĩawa na kĩpendeleo. Kwoou o nake nambe kwĩkũnĩa ũvĩ. Wekũnĩa. Yu bwana Kĩthũku nĩkũlya Mũinde, na ndakakĩle ĩkũlyo yakwa ĩla ĩngĩ waĩkĩlile. Nũkũandĩka, nũkũandĩka. Nũndũ governance ĩtonya kwĩthĩa ngewa ya ĩĩ ũkwona ĩkwĩtwa empowerment. Atũtavye ĩsu system yĩva, nĩwaemie ũnzũngĩa ĩvinda ĩla ĩngĩ. Ĩĩ, nũkũũsũngĩa yu. Yu nenda andavye ndiyo, empowerment nĩyendeete Kĩthũku na nĩyeekiwe kũu kwitũ. Ĩĩ. Kitui. Na yeekwa nenda ũndavye kana we ndwĩ mwene nthĩ. Ndwĩ ũmwe katĩ wa serikali. Nĩwakwatie kaindo. Ndyathi na ndiĩ ikundinĩ isu. Ingĩ ti sya amwaitũ. Ningĩ ũw'o twĩthesya mwene nthĩ ti ngewa ya ikundi. Mũkenya nĩ Mũkenya. Syasangwa ĩ. Manzo nenda ndavye kana kũya Makueni no nakwatie kĩndũ. No mwene nthĩ. Nĩmwatũtavya. Yu twenda tũmanye, yu syasangwa syĩtiwe mokonĩ maũ na syĩvikĩa mwene nthĩ vaaya nthĩ ata? Mũinde yu nĩ ũsie sukulu yaku no tũvundĩthye yu. Twasangĩa, yu mwene nthĩ asangĩwa nĩ kana okĩlw'e. Atwĩ kũũ nthĩ tũkavikĩwa nĩ kaka ũvavathya ata? Jackson, tyo ũminie kuyu? Ngũka ngewa ĩngĩ ya nini ya Raila. Twatavw'a Mũinde o nesa yu. Raila no nathelile. Na ekenga athiĩle venyu, akakwata aibu. Nene, ambĩĩe nesa, lakini amina naĩ kwa ũkuvĩ. All right. Na atũtalanganĩlya ĩsyĩtwa ya Kalonzo, atũtalanganĩlya ĩsyĩtwa ya Kalonzo nesa vyũ. Lakini Kalonzo nũkwatĩte ground. Ĩĩ. Tũtavye wa kwa Mũtonga atĩ, eneena neenea siasa sya kũũ village. Nenda twĩse ũkomana, nĩmũtavye vandũ wĩsĩ nesa vyũ, ese kũka Panari. Mũveli. Panari. Na kwĩthukĩĩsya ground ĩyo, na kwĩthukĩĩsya ground ũndũ ĩkwasya. Ĩsu center ya kwa Mũtonga, Kĩthumula, Mũtongunĩ. Asante. Kwĩthukĩĩsya ground. Na atanamba ũtamũka ngewa ya Kalonzo, ambe kũka kwamba ũmanya kana syo syake syĩvwelelete. Na kwĩthukĩĩsya ground ũndũ ĩkwasya. Asante. Kya kelĩ kĩvuku, kĩvuku no ngwenda nake Mũinde atũvundĩsye atũtavye atĩ, nĩtũtonya ũlaumu polisi nĩ asikalĩ maitũ ĩmakũaa syana na ũkwĩsĩa tũvĩtyo. Ethĩa syana nĩsikũawa. Yo, ngewa ĩtũneena ya Sombaru na andũ mekũnĩkĩte maũthyũ, kweli no asikalĩ maitũ, nũndũ nĩngũlanĩlwa. Nũkũsũngĩa. Nĩ mũvea mũno Jackson, eh? Aya, tũvikye vu Kevin, eh? Naona midnight nĩyavika. Nĩ mũvea mũno asyaĩĩsya maitũ, o na kũtw'ĩka kwĩ mũvĩla ĩkũmbĩnĩ, nona twĩ nthĩnĩ vyũ. Ona mashabiki aingĩ, mashabiki mombea mo mekĩtwe mute wasya wa mũvĩla, na ĩndĩ makekĩa wasya wa ĩkũmbĩ. Na ĩndĩ ala mũtũkwete Mũtongoi FM, kauntinĩ ya Kitui nĩ 103.3, ta asu me Kathivo. Kathivo ĩ kwaku, mheshimiwa? Ku kwa mheshimiwa Kivuti, Mũtongoi FM nĩ 103.3, kũya kwa Senator Maanzo nĩ 102.9, eh? Isu nĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, syonthe ĩkũmbĩ yĩthaa live, live. Ĩmwe kwa ĩmwe vo. Ndatĩka ĩmwe nĩminie maũtũmani me vaa nũndũ meo maingĩ. Ve mũndũ ũkũmbĩa, ai, amaneenea mũvĩla. Vincent ambĩa PSG kichwa. Mwa no nĩsĩ mwĩ mũvĩlanĩ ngalĩko ĩmwe ĩngĩ mwĩ ĩkũmbĩ. Ya. Patrick Kimongo yasya PSG kichwa. Paul Jackson, Erastus Nzomo atinda ata kethĩa atongoi asu kweli Gachagua, na ĩkũlyo yakũlwa mũno, kweli Gachagua akathũkĩa Kalonzo okĩlye kĩvevalo kya ũsumbĩ, nake Matiang'i akeethĩwa mwanyanĩ wĩva katĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩu? Nĩ Paul Jackson kuma Mũlango, Kitui Central, watching live nĩ ngalĩko sya Nyali, Mombasa, MCA James Kimanzi, Kethenya Mombasa, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Aya, maũtũmani ve, maũtũmani angĩ natia nona vano. Nĩ kenda nĩnenge atongoi mwanya masũngĩe na tũimina. Nenda mũvĩla wĩvĩthĩla nĩ tũtũmine. Nũndũ twendanĩtie ĩmwe ĩmwe. Nĩ wa Chelsea Blood, eh? Mwangangi Titans, eh? I'm watching from Europe, Germany. Ũsu wĩtwa M Song West. Kethania mũno ngalĩko sya Germany. Erastus Manzo, sijui watatumia njia gani watu wote wapate ID. Erastus, Wakamba wengi hawajajua maana ya kuwa na uongozi karibu, please. Dominic Ndanya easya, nyie kũlingana na maandamano nĩ kana Ruto we esĩ kana Raila nĩwe waandamanaa, na nĩw'o ũkwona ayasya andũ maathwe akolwa kana andũ nĩmeekie kwatĩĩa Raila na makwatya maũndũ moo. Okay, na ĩndĩ tũvike vau. Yu maũtũmani, mwanyasia ndinamũsomea maũtũmani, namũsomea. Senator, makũlyo, makũlyo maingĩ, na kĩla kyaumĩla mũno nĩ kĩĩ kya Kalonzo kana akanewa mwanya nĩ ngalĩko ya ũlei. Measya wa Munyoro nĩwaendie USA, ena vitii mũno, makanenge Kalonzo kweli. Na ala angĩ weew'a wakũlw'a, no ũsũngĩe. Eka nasye mbee nĩ mũvea mũno kwa asyaĩĩsya onthe na ethukĩĩsya ma Mũtongoi radio na TV. Na ndyasya kana ĩkũlyo yĩu ya Gachagua nĩyũkĩte mũno, na nenge silikalĩ ĩno, nĩwĩsĩ, na ĩvinda yĩla Yesũ wasyaawa, syana nĩsyooaiwe mũno, nũndũ mũsumbĩ Pilato, mũsumbĩ ũla waĩ kw'o, nĩweesĩ kana kana nĩkasyaiwe, na ooaa ivĩsĩ syonthe ĩnthooaa mũsumbĩ ũsu ũkĩte. Lakini Yesũ athi kũvithwa kũu Africa, kũndũ kwĩtawa Egypt, na esa kũsyoka. Mũsumbĩ ũsu atekw'o, na eeka kĩla waaĩlĩte kwĩka atangĩĩa nthĩ. Na kwondũ vau naitũ nĩtĩsĩ mũno masavu ala twĩkĩte, nũneewie we Mwamunyoro atĩneena. Asya, Raila aatĩĩi make nusu matĩvo. Na Mbaluya nĩsyaendie, Akisii nĩmaendie, Akamba matĩvo, na Mwĩkũyũ ndevo. Kwondũ ũu asya ona Raila akaũngama, ona Ruto akaũngama oka namba inya. Nĩenda ũkũtavya nesa, Gachagua ti mũtumanu. Na ĩla Gachagua ũnathĩniw'e, newe waetie serikali ĩla yĩ na Ruto. Ithyĩ ta Akamba, nĩ ũmwe Nĩtwaisye nĩtũũmũvw'ĩka nthoni. Nũndũ keka Gachagua ndaakwatwa kw'oko na Akamba, ethwa athelile ũmũnthĩ, na ndethwa wasya. Na mũno mũno ĩla silikalĩ ĩno ya Raila na Ruto ĩnaseũvaw'a, nĩmendaa Kalonzo mũno po, na alea, na anenge ana Kenya wĩkwatyo, na mũno mũno Gen Z wĩkwatyo. Nũndũ keka Kalonzo na Raila na Ruto nĩmakwatanie, onake ũũ wa Mũnyoro ũmũnthĩ ndethwa wasya. Na andũ make mentha maanĩkanie na mailea kwona wĩkwatyo. Kwoou twakwatĩlĩĩla vu nũndũ nĩtwaa maikonĩ myaka mingĩ, ndinambĩĩsya maiko yu. Ona kũla syuĩawa, ona Kibaki eetisye kula myaka mingĩ mũno, na esa kũsumbĩka. Kwoou nenda kwasya nũndũ wa yĩko yu, wa Mũnyoro nĩwookie Makueni, na asya ndelea ũtũnga kw'oko, na nĩtũkamanya ndavũaa ngũĩ. Okay. Na kwondũ ũu wa Mũnyoro, ĩkala wĩsĩ kana ndelea ũtũnga kw'oko. Aya. Na ĩkala wĩsĩ Kalonzo evo, Wamalwa evo, Matiang'i evo, na wa Mũnyoro evo. Yu kĩĩ no ũtw'ĩka tu mũkutano ũnatĩiwe Meru. Ũsu ũnavangĩthĩtw'e nĩ Munya na Matiang'i. Na Matiang'i. Na mewa no mũndũ wĩtwa Linturi entha mweũme kinya ikũ. Na wethĩa maikũkinya. Nũndũ no wĩsĩ Munya na mũndũ wĩ Linturi elĩ mesindana kyaũ? Ũngavana. Ũngavana Meru. Kwoou no kĩu kĩnaema na kĩnatĩa. Na mewa ĩla mwĩka kũka kũ, mwĩũka na Kalonzo na wa Mũnyoro na tĩkamwĩthukĩĩsya. Yu kwondũ ũu, wa Mũnyoro ti mũtumanu nĩwĩsĩ. Na nũmanyĩĩtye andũ make ma kĩĩmanĩ. Na ndwĩna ngewa ĩvinda yingĩ nĩkwetye Ngai eka mũndũ. Nũndũ keka Ngai wĩtĩsya mũndũ kula, etya mana. Na keka Ngai ũsũvĩa ũsumbĩ, ũsumbĩ wa mana. Okay. Kwondũ ũu, nĩmesĩ nesa, na maikwenda ĩvinda yĩĩ maĩtye menda Ruto enũke. Matikwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, na maikwenda kya makamu. Wĩũyũ. Ĩĩ. Measya, Ilovi mũtũnenga Ilovi, na mũtũnenga ministry ilĩ nzeo, na ithyĩ tũkeanĩwa. Na ithyĩ tũimũne ũsumbĩ. Yu kwondũ ũu masavu asu nĩmeekiwe mathela, na ithyĩ kwona Raila akĩtelemanga. Na mũndũ wakwa Mũtonga wĩtĩkĩla kana ũleeka ilyĩ ũu, na Akamba ma kĩima no namew'a vaa, ene nthĩ ala methukĩĩsye na makasyaĩĩsya. Tafadhali, voyai Akamba asu ma kĩima maekane nakyo, na twaseũvya silikalĩ, tũkamathokya. Nũndũ mo mai na mũĩkĩĩo. Na vau nĩvo ũvalũku wa mũndũ wambĩĩa. Nũndũ we, ũvalũkaa kũlingana na ũndũ ũvangĩte kyongonĩ kwaku. Ũthwii wa mũndũ wĩ kyongonĩ na wĩanĩ wake. Nĩngwenda kwĩtĩkĩlana na ala masya nĩw'o ivandĩ nimbinyĩe kũndũ kũmwe, andũ matendee kwosa. Akamba maingĩ mũno ala makũna kula tũkĩtaa ũvinyĩĩwa na tũitatale nesa. Akamba ala makũna kula ĩ milioni 5. Lakini no mpaka wose kĩvandĩ, ũlote kĩvandĩ. O tũũtetheesye naku wĩtethetye. Na ĩvinda ya kũandĩkĩthya kula, no mpaka wĩyumye. Nũndũ vau nĩvo Kĩbakĩ wakũlasya, "Wewe utasaidiwa, wewe utasaidia nchi namna gani?" Mũthenya ũla wakaa nthĩ yaku nĩ sua wa ũkũna kula. Nĩw'o wakaa kana ũkananga nthĩ yaku. Okay. Kwondũ ũu, andũ meyumye, maandĩkĩthye kula, nũndũ yu IEBC nĩseũviwe, na syambĩĩa kũandĩkĩthw'a oyu mĩtũkĩ. Na syĩtala syola syũka ũtangaswa. Kwoou mũndũ ũla ũkwenda, na ũla wĩ vakuvĩ na headquarter ya kĩla constituency, kula nĩsyĩkwambĩĩa kũandĩkĩthw'a o mĩtũkĩ. Senator, ve mũndũ ũkwasya na atũngĩlĩla ĩngĩ ĩkũlyo yake, nĩsomie na nũkwenda asũngĩwe. Erastus questioned those leaders about why they did not submit a petition to the Senate demanding Kenyan funds. We paid NHIF many trillions of dollars for Kenya, but they did not switch to SHA. Ũtu nĩ ũng'ei ũla ũendee katika Kenya, na kĩu nĩkĩkwatĩĩwe nĩ kamiti ilĩ ila mũimu mũno sya parliament. Kamiti ya, nĩvethĩawa kamiti ya Public Accounts Committee, na nĩyo na yĩsĩlaa kwĩsĩla kwa COB, Controller of Budget. Yes. Na mbesa nĩ mbũye mbingĩ. Na kũu ĩ SHA nĩwĩsĩ mũtandao ũla watũmĩkaa nĩ wa mbilioni 104, na ndwaaĩkwa procurement. Ona ũmũnthĩ mũtandao ũsu now'o ũkyangĩawa mbesa na andũ onthe ma Kenya ala maĩvaa. Na SHA, nyie nĩ na kesi mbingĩ sya Makueni, andũ maĩvĩte mbesa na makalea kũĩvĩwa SHA ũndũ vaĩlĩte, makaĩvĩwa tũvesa tũnini. Mũndũ ũmwe yuyu ũkwamĩte sivitalĩ, nũĩvĩte SHA, na vandũ ena mbĩlũ ya 650,000, anaĩvĩwe 100,000. Kwoou tũkwete ũmantha 550, na kwĩ na SHA. Na mbesa ila ingĩ sya kũamia NHIF. Kwondũ ũu kĩu nĩkĩendeew'e nĩ kamiti ĩsu ya PAC, na nĩnĩsĩ matokeo makyo nĩmekũka kumĩla. Ũsu nĩ ũkolo ũmwe mũnene ũendee katĩ ka Kenya, na nĩkyo kwĩw'a maisha me momũ na makaema. Nũndũ andũ ala maendaa sivitalĩ mathĩnĩte mũno nthĩ. Asante. Na nĩkyo tũkwasya, nũneew'a andũ angĩ mekwasya tũi na agenda. Agenda number one ĩkethwa ya kwananga kĩndũ kĩĩ kya SHA na SHI. Nũndũ nĩ kĩndũ kya ũng'ei na kĩũtethya ene nthĩ. Aya. Agenda number two nĩ ii sya housing. Ĩsi mbesa isu syĩvanwa ene nthĩ na iũmatethya. Agenda number three nĩ kũhakikisha kana cost of living nĩyathea kwa kũtheesya taxes. Nũndũ wavinyĩĩa middle class, nayo nĩyo ĩtethasya andũ, nĩyo ĩnenganae ivalũa nthĩ ĩmee vu, na nthĩ ĩno ĩemete Ruto. Ona ala meũmũtetea, memũtetea mana. Nũndũ middle class yonthe, ndunia yonthe, vala middle class yavinyĩĩwa, ndyaalea ũkũna kula ĩkavalũkya serikali ĩsu. Thank you. Mheshimiwa Kĩvuti, nĩweew'a ene nthĩ. Nenda kwasya ali, nĩtwathukĩĩsya ene nthĩ na reactions nĩ mixed. Si no andũ wĩvangĩthĩtye ma UDA na andũ no tũmesĩ. Andũ ma kĩima. Nĩtwamew'a. Nenda kwasya ali, ũketha tu, onakorwo andũ mokethasya manza majao mengethya. Na imaanisha kama manza no evangĩthĩtye. Ndinavangĩthya. Ivangĩthasya lakini nĩnĩsĩ nũvangĩthasya. Ũkola wa Ruto no wa. Njuka wa. Tũkĩte kũneenanĩsya kuhusu state of the nation. Nenda kwasya, mwethukĩĩsya nĩ mixed reactions. Ona andũ angĩ ndimesĩ. O ũndũ manthotethya andũ monthe ma Makueni, nĩmekwasya senator woo. Nenda kwasya lĩ, ve ĩkũlyo yawetwa, nĩkĩ andũ ma Kitui mavũaa Kalonzo? Ve andũ ma Kitui mavũaa Kalonzo. Kĩla mũndũ ethĩawa entitled kũnengana opinion yake. Nĩ nũndũ wa kĩima. Akamine. Na andũ ma Makueni, andũ ma Masakũ, na ma Kitui, nĩmasapoteaa Kalonzo, ala mamũsapoteaa. Ala mena different opinion, maĩle kũsũswa. Nũndũ namo meona haki. Nĩw'o kĩtumi, ona ĩla kura syakũnwa, 27% yakũnie Ruto, Kitui County. Maanzo maĩ na 22. Ũu no matatĩte. Lakini nĩmo no monanĩtye vamwe na Waweru nĩ sawasawa. Lakini, ve kĩndũ kya kũlwa about Gachagua, kana nũkamathũkĩa. Na nĩ Erastus ndwamba wamantha kĩndũ, aũme angĩ mendee na ũthyũka. Ũmũnthĩ, eka kũtavya kĩndũ kwa ngelekany'o. Ĩyo, Kalonzo ekaa harambee Kyuso, Mwingi North. Ya kwaka ndom. Ya twĩmĩwa. Ĩĩ. Suo, Kalonzo ekaa harambee kanisanĩ, vau Mwingi Central. Ngaĩ. Yu aumie, ayu, ona ti Kitui County, ayũka Mwingi region. Na yu ekiuva ea nũkwenda u president. Ona twasya lĩ, twasya Ruto e mũthũku. Lakini, Kenya Kwanza ĩ sure kana presidential candidate woo akethetwa Ruto. Angĩ nĩ confused. Na It is. Vu nĩvo kĩkwa kwemea. Nĩwakwatya? It is. Nũndũ imanzo na ndwĩsa ũtũ confuse. Ithyĩ twĩ no kavaa by mistake. Tũngie vaa twĩtĩtwe. Nenda ũkwĩa. Mwĩ no kavaa by mistake. By mistake. Nenda ũkwĩa lĩ. Yu vala vu nĩvo kĩkwemea. Gachagua kũya wendie syumwa myanya ĩlĩ wĩa. Mĩlĩ. Yu Kalonzo akauma Mwingi, yu nũkũsyoka next week atonya kwĩthĩa e Mbooni. O Mbooni. Acha. Uma Mbooni, akyũka vaa Masakũ town. Na yu tũkyambĩa kwasya ĩ, nĩtũkwenda ũsumbĩ. Kwosa ũsumbĩ, Erastus, ĩmaanisya mantho na ĩkanĩsyo ya Makueni. Nũndũ mantho ndasindwa na Akamba kũnenya Akamba Kĩkamba. Emea twĩthĩa na mũsumbĩ Mũkamba na ũseo. Na yu Kalonzo ainengwa andũ angĩ. Ona mantho ndaĩlĩte kwĩthĩa Makueni. Nũndũ Mũtũla nĩ gavana naye vau, nekale vu akĩtĩsya Kalonzo president vau. Na manzo, noneke kũya Kisii. Ũndũ ũkwona ũla senator wa Kisii wĩtwa Richard Onyonka, ũneenaa kwakya sisi nĩ Matiang'i na nĩ wa ODM. Isu nĩyo manyaa ĩ mũndũ nũendee na kwĩtĩsya andũ make. Lakini yĩla tũkokaa ũneena vaa, twĩthyũũkana vaa Kambani, na tũkyasya tũkwenda ũsumbĩ, kĩndũ kĩĩ kĩkaete thĩna na kĩkyemela. Okay. On the registration ya ivandĩ ta atongoi, ona twĩmantha ũsumbĩ, ũsumbĩ wosawa na kura. Na twĩkokenga Akamba kana twĩna milioni 5 isu mantho wasya. Ĩthĩa katika statistics ila twanengiwe twatwĩkie Akamba nĩ milioni 4. Yu emaanisha kĩla Mũkamba wonthe mpaka ala kasyaĩwe yoo, kaĩle kwĩthwa kena kĩvandĩ nĩ kenda ivike milioni 5. Ta ingĩ kũvĩtũka. Tũnenge Akamba facts, twĩkakengane nĩ kenda tũke tũwipe emotions. Wonie Akamba kaa Akamba meoka no mose ũsumbĩ. Kĩĩ kya nĩkĩ maemie kũthi kĩĩmanĩ ĩĩ Gachagua ĩkũya, na umetisiwa no mũndũ wa Gachagua ĩmaanisha ata? Ona ĩla Gachagua ũnatembeete Mount Kenya anendele weka, atiaa Kalonzo, akamea athi ũseũvya kwake. Lakini ĩla mokĩte Ũkamba, Kalonzo amathokisye monthe nũndũ Akamba methĩaa me alau na nĩmathokasya andũ onthe. Yu Gachagua aintroduce Ũkambanĩ, na ndekwenda kũintroduce Kalonzo kũya. Titindaa. Yu ũsu nĩwe ũkamwendorse. Ũla wetelele endorsement. Minĩa yu. Kĩkakĩte kwia. Lakini nasi Akamba twende. Kĩkaia. Thank you. Asante. No maikakũnĩa Ruto, no. Aya. Mwinde. Maikakũnĩa Ruto. Mwinde wĩna points kadhaa. Eka nĩsũngĩe kwa mĩtũkĩ. Nĩnasya, na twĩthukĩĩsye ene nthĩ kwĩna mathĩna maingĩ. Na nũseo Mheshimiwa Ruto na timu yake kwĩtĩkĩla ĩmwe mena ũsumbĩ na ĩmalĩte ũtatũa mathĩna ala mena andũ. Kwoou ve genuine ĩla twĩta economic grievance na methukĩĩsye. Kya kelĩ nĩasya andũ ala methukĩĩsya ground nesa na andũ ala honest, Mheshimiwa Ruto ground nĩ nthũku ona kwake mũsyĩ. Ona waenda kwake watala andũ ala meĩtwa Gen Z wesa kũneena namo kĩnthĩnĩ, mena grievance na mena mathĩna nake. Kwoou nũseo ambĩsye kwĩthukĩĩsya ĩvinda yĩendee na mũvĩtũka. Kĩla kĩngĩ, issue ya ngunzi tũwetie syuma ngalĩko syelĩ. Issue ĩno ya NHIF na SHA, nĩasya Auditor General nũnaneenie. Na nũndũ nĩlo naneenie report yake, ĩla naumisye January. Nũnaisye SHA na SHIF, system ĩsu ti ya silikalĩ. System ĩsu yĩ mokonĩ ma mũndũ ũtesĩkĩe nũũ. Na nĩwawetie kana mbesa isu siendaa account metaa escrow account. Yeah. Iendaa kĩnandũnĩ kya silikalĩ direct, kana kya SHA direct. Na kwesa kũkũlanw'a ĩthĩa escrow account ĩno nĩ ta mbesa isu itokwatĩtwe venginĩ ya mũndũ ũnauie vengi alika. Kwoou vaa vena makũlyo maito mũno. Na SHA ĩendee na kwĩthĩwa ĩna mathĩna mũno, na syĩndũ sisitonya isetea silikalĩ ĩla ĩvo mathĩna. Thĩna. Na nĩasya no ũndũ ũmwe na ĩno ĩtawa e-Citizen. System ĩsu bado yĩna mokonĩ ma mwene nthĩ. Na wasisya katiba na wĩa wa control budget, mbesa sya silikalĩ syonthe syaĩlĩte ũlika katika account sya silikalĩ, ila ĩtawa consolidated fund kwa silikalĩ nene, kana county revenue fund. Lakini wasisya SHA na e-Citizen, mbesa ii niũtiana na mĩao ya silikalĩ. Kwoou nĩ makosa mũno na nĩ kĩndũ kĩtetha kĩiendeea. Ngewa ya kũany'a kula katika Gen Z na andũ angĩ na Ruto aivĩta ikanenga Ruto advantage. Kwoou nĩw'o ngwaiwe ndyasya andũ aa metwa United Opposition, Gen Z mayũmũ support. Kwĩthĩwa ĩmeũlea Ruto, Mheshimiwa Ruto, kĩu mean automatically meũmũ support. Lakini mwaĩlĩte ũmantha ũndũ mũũtũngĩanĩa kula ii ĩmwe. Nũndũ matw'ĩka makaenda na aa mũketa fringe candidate. Makoka makwate fringe candidate mamwĩtie kula, na ilea kwĩana ũndũ ũvĩta. Na ala meũmobilize Gen Z namo methe mesĩ, Gen Z sisyoka itonya kumya mũsumbĩ. Nĩasya kula sya Gen Z na ala metasya kula na ana ateti. Kula sya Gen Z ti reliable. No wamũka kwakya makavanga maikũna kula. Kwoou maithaa me 14 solid base nzeo. Lakini makwatana na mekala nĩmetha na impact. Lakini kula syaanĩka, mekĩa fringe candidate, Ruto nũkwata advantage nũndũ wa ground yake. Pe issue ĩno ĩngĩ ya Gachagua na US trip. Ndisĩ ka aendie under United umbrella aka aendie under Murima. Kwĩanana na maũndũ ala ngwona maendee US. Nĩ Murima. We aendee kĩ Murima. Maũndũ ala maendee US, Gachagua aendete ku kĩ Murima, ndaendete kĩ opposition. Ĩu nĩyoete makũlyo, question marks katika ngwatanĩo ĩsu. Amena Karua. Na kĩla kĩngĩ nĩ kĩndũ kĩĩ kya voting. Twaisye, ona mwaandamana, ona mwekata, na mwĩlea kwosa kula, na mwĩlea ũiũkũna kula. No, ya mana. Andũ ala makwie metha makwie mana. Kwoou nĩ kenda tuone andũ ala maisye mathayũ moo, ala mekie twĩta ultimate price ya kwasya mathayũ moo. Twose kula, na andũ maithi maikũna kula. Okay. Kula syetwa vandũ vamwe na syetwa nesa. Nĩasya ala monatie kula sya, nĩasya sya Nzambia. Nĩasya Nzambia nĩ kwa Rungu. Edgar Rungu. Edgar. Edgar Rungu. Asimie ona internet mĩthenya ĩtano, mpaka IEBC yamwĩa, kwĩana nũndũ kula iilyĩ, vai ũndũ ũngĩ vekwa. Kwoou no nginya kula ikũnwe wĩthĩe iyũyĩka. Lakini mwakũna kula syatiwa na tũmanjini tũnini, ikaete mathĩna. Kwoou ikũnwe wĩthĩe iyũyĩka. Okay. Issue ĩno ya empowerment, nĩasya kĩthũku nĩ wakĩla. Katika planning na planning sya maendeleo, ũu nũkolwa endee. Na ii nĩ mbesa sya silikalĩ ikwete kũawa. Ala mũsomaa ĩkaseti wa nĩyandĩkĩte wa thanthatũ ngasya, ketha mbesa ii sienda ikeka, pela Kazi Mtaani yeekiwe nĩ ĩvinda ya Kibaki. Kazi Mtaani yalikile mpaka kĩla ũtũinĩ. Na andũ ma mũika na andũ ala maĩkuo manewa wĩa wa kũvingũa malelũ ala maĩ ma community on the pew. Na mbesa syalika kĩsionĩ na syatethya andũ na syĩna structure. Na ĩkũlyo nĩ mbesa ii iũnenganwe vaa iũnengwa nĩ kĩsiasa, no inewa andũ wĩa. Makatethya. Makamatethya, na maitethya Gen Z syume streets-inĩ. Nũndũ syĩndũ imwe meĩka nũndũ maina alternative. Okay. Kwoou, empowerment vai kĩndũ kĩendee nũkola. Ya mwiso nĩ ĩno ya Subaru. Nĩasya nĩ kĩndũ regrettable mũno. Mũndũ kũka kũkua kwake. Na mũndũ ũsu ethĩa aya, kana ethĩa yĩ kwondũ ũkwĩkwa aumĩla ethĩa mũndũ ũsu ti ũla mũndũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte ũsapotiwa nĩ mũndũ ona ũmwe. Na kũtw'ĩka andũ amwe menda ũjustify nũndũ silikalĩ ila ingĩ syĩ kĩu nĩkwaĩlĩte kwĩkũu. Katiba kaitũ nĩkanenganĩte guarantees sya thayũ. Ona kĩmũtuo wa Ngai, thayũ wa mũndũ nĩ sacred. Yeah. Kwoou nĩ makosa mũno silikalĩ kũtw'ĩka nĩtonya ũkua mũndũ kwake. Na yasya ndĩsĩ mũndũ ũsu aĩva, na kwa atiwa wĩthĩa andũ ala mamwosie nĩ ma silikalĩ, na maindinai, na mũndũ ũsu esa kumĩla, wĩthĩa ti mũndũ ĩngĩ. Ona aumĩla e thayũ, ũkethĩa ũla ũmũndũ wake nĩwaminwa. Alright. Ũu nĩ makosa mũno na nĩ kĩaĩte ũsapotiwa nĩ mũndũ ona ũmwe. Ato, yes, sir. Sio tũvike vau. Nĩwete vai kĩndũ kĩneatiele nũndũ wa Mbaza, ndiũmũnenga mwanya ũngĩ, lakini tũkavika vau nĩ sawa. Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Tũkethany'e mũno Makueni, andũ ma Makueni wamona, mũndũ wĩ Mũinde Mumo, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Mheshimiwa Kivuti, kana Paul Maluki, MCA kwa Mũtonga Kĩthumula. Ti mũvea mũno nũndũ wa kũka. Ngethanĩsye Kĩtui wasyokethya atongoi onthe. Nĩkwati Kĩtui, nĩnatie nona mũyenda ũkwatania masati. Tiai mũyenda, nakũnaniwe ngũmi mũthenya ũla ngavana ona nomasya ũneeni. Kĩtui mwĩna sinema mbingĩ mũno matukũ aa. Ĩndĩ isu nĩ sya mũthenya ũngĩ. Ĩkalai na mũuo. Mbunge sitũ, kĩu mũkweti. Tũnakyonie Masakũ, twakyona Kĩtui, twakyonete Makueni ĩvindanĩ ya Kibwana tamu wa mbee. Anyway, twĩvika vau, ĩkũmbĩ ya siasa nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nenda kũnenga, nũndũ nĩũndavisye break, mũvĩla ũndũ ũendee. Nĩwathela, Chelsea makua kĩkombe, nĩmesosinda mbao itatũ kwa mũlũtũ. Kũu the Blues nĩmo asindi ma kĩkombe kya FIFA Club World Cup 2025. Masinda kwa savalĩ wa kelĩ ya savalĩ wa mbee masindĩte 2021, na ĩndĩ PSG matataa kũsinda kwa savalĩ wa mbee, ĩndĩ nĩvaemela. Na ĩndĩ yĩ Chelsea against the world, mashabiki ala angĩ onthe ma timu ila ingĩ mesapotĩa PSG, lakini mashabiki ma Chelsea maamũa the Blues all the way. Na ĩndĩ isu nĩsyathela ĩkũmbĩ twamina syonthe twakũna kwa vamwe. Na ĩndĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, evo mũkũni witũ wa visa Sam Mbengei. Na ĩndĩ director nĩ Kevin Mwasya, shabiki number one wa Manchester United. Na ĩndĩ ũla nake waĩkĩĩthya redionĩ twĩ sawa nĩ Sam Maunda, shabiki number one wa timu wa Arsenal. Na ĩndĩ ngalĩko ya mĩtandao nĩ mwene mavĩvye, ũsu nde timu. Na ĩndĩ Joshua Kitwa, ũsu ndesĩ ngewa ya mũvĩla, nĩwe graphics, aĩkĩĩthya kana maũndũ me sawa sawa. Ben Mwaka, na ndieta wa Chelsea, nake aandĩka livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Twavika vau nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, timu yakwa nĩmũmĩsĩ. Tiekoma inesa.